Lava pē ke ke kiʻi miomio koe, ē? Kole atu ki he kau faifekau, ē, pele. ʻOku kole atu kiate kinautolu ʻi tuʻa mou lava mai muʻa ʻo nofoʻi ʻetau ngaahi tēpile. Kau ki hena kau faifekau, lava mai mo hoa. Kiʻi tukuʻi hake ke tau. Kapau ʻe toe. Mālō, mālō. Ko e ngaahi tēpile ʻi loto ni ʻoku kei lahi ʻaupito e kau nofoʻanga ʻi ai. Lava mai ki ai. Lava mai, lava mai, kei lahi ʻaupito e kau nofoʻanga ʻi loto ni. Nofoʻi e ngaahi nofoʻanga ko eni ʻi loto ni ke ʻosi. Yep, yep, yep. Ko kinautolu ko ena ʻi tuʻa, lava lelei mai, kei toe lahi ʻetau ngaahi sea ʻi loto ni. Mou lava mai, mou lava mai. Kātaki kau tama ko ena ʻi tuʻa, mou lava kātoa mai, ʻikai ke toe fiemaʻu ha taha ia ke nofo ʻi tuʻa hena. Mou kātaki mai ki loto ni talangofua. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ha taha ke nofo ʻi tuʻa. Lava mai ko e ngaahi nofoʻanga ʻi loto ni ʻoku lahi ʻaupito. Lava mai, lava mai. Mou lava mai. Kātaki ʻa kinautolu ʻi tuʻa, he ʻikai ke tau kamata tautolu kae ʻoleva hifo kuo mou lava mai ki loto ni. Kātaki kau ʻasā, fakanofonofo atu ena ka tau hoko atu. Kei atu pē kiate kimoutolu, kātaki kimoutolu ko ena ʻi tuʻa, mou lava mai ki loto ni koeʻuhinga ka tau hoko atu. ʻOatu pē fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he tokotaha kotoa pē koeʻuhinga ko hoʻo taimi ʻoku ke lava mai ai ʻi he hoʻatā ko eni ke tau fakafiefia fakaʻosi e konifelenisi ʻo e 2026. He ʻikai ke toe kei puke ha taimi ke fakalōloa, ka ʻoku ou loto ke tau kamata ʻi he houa ko eni. ʻOku ou kole heni kia Faifekau Sione Langi ke ne lotu kamata meiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole heni ke kamata ke fai ʻetau lotu. Kole atu ki he punake ke ne hivaʻi mai e foʻi hiva ko eni. Himi 114, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau. Ē? ʻIo, ka, pole. Hifo ki ai ʻeku ngaahi angahi ʻa, pea kuo ofeofe ʻeku kovi kotoa pē. ʻEku kovi kotoa pē. Ka hiva ko e foʻi hiva, ʻe ke, veesi fakaʻosi. Hoku sino, pea mo e ngaahi loto, ʻe paupau ʻe ʻitāniti, ʻoku laumālie holi, pea ʻoku ʻio ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata, ʻa e ʻofa taʻengata. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi, fakafetaʻi pea mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e efiafi fakakoloa, efiafi fakaʻofoʻofa eni ʻOtua. ʻOku mau ʻunuʻunu mai ki he malumalu ʻo e fale ko eni, ke mau fakafiefiaʻi, mo mau kātoangaʻi ʻa e malanga tuku ʻo e konifelenisi tāpuaki naʻa mau fou mai ai he uike ko eni, ʻi he fakamanatua ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau hākailangitau ai ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi mo tuku kolōlia kiate koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻamanaki eni ʻOtua ke maʻu ʻemau meʻatokoni, ka ʻoku mau tuku mateʻaki e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona, Tamai, ke ke hanga ʻo tāpuekina mo ke fakamonūʻia mai. Maʻu ai ha ivi, maʻu ai mālohi, maʻu sino ʻoku lelei. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia mo e ngaahi ngāue kotokotoa pē ʻOtua te mau fai he ʻaho ko eni, pe ko e uike ko eni, pe ko e taʻu ko eni ʻOtua, ke kei langilangiʻia pē ʻAfiona, ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole atu kapau ʻoku ʻi hena ʻa Tulu, pea ke lava mai ki he tuliki ko eni. Mālō. Ko u ʻave pē heni ki ha ʻOku ou kole pē ke u puke e kiʻi faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi lea talitali ko e fatongia ʻoku tuku mai ki he motuʻa ni. Pea ʻoku ou kole atu pē ki he konifelenisi, pea mo kimoutolu mou ʻaʻahi mai, maʻumaʻu lelei pē hoʻo meʻatokoni, ka ke fanongo mai ke u fai e kiʻi lea ko eni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā siʻono hoa. Fakatapu atu ki he kau faifekau kotoa pē mei he ngaahi siteiti, pea mei Senē Lahi. ʻOku ʻi ai e fakatapu makehe kia ʻEpeli, kae ʻumaʻā Sulia, Mōsese pea mo e taʻahine. Taʻahine ko ʻAna. Ko ia. Pea ʻoku fakatapu makehe foki ki he faifekau, ko e tokoni palesiteni ʻa hotau siasi, Faifekau Pitiesi Faʻokula, kae ʻumaʻā ʻAnapasi Faʻokula, pea mei Vikatōlia, Melipoane. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pea mei he kolo ʻo e Huʻakau pea mo e Hone pea mei Militula, Faifekau ʻAtunaisa ʻAinuʻu pea mo Ola ʻAinuʻu. Pea foki fakatapu makehe ki he kau faifekau naʻa nau lava mai pea mei he ngaahi tapa kehekehe, ko ʻetau kau faifekau pea mei Perth, ko e vāhenga, pe ko e siteiti lahi taha ia ʻi ʻAositelēlia ko Perth, ʻoku ʻi heni ai ʻa Faifekau ʻUhila pea mo Fatai, ʻoku fakatapu makehe kia kimoua. Pea foki fakatapu makehe kia Liufau Mānoa, pea foki e taʻahine ko Hulita Mānoa, tau kau fakataha ʻi he houa ni. Fakatapu atu ki he ongo tangata, pe ko ʻetau ongo speaker ia, lava mai pea mei ʻAmelika, Faifekau ʻIsaia V. Kuo ngalo ia e hingoa. Pea mo hono hoa, pea mo Lupe, taʻahine ko Lupe. ʻOku fili ʻa ʻIsaia ke hingoa ko Lupe, ko Lupe ko e taitele Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻikai ngata ai, ʻi heni pea mo Faifekau Toutai, ko e ʻīkale ia mei ʻAmelika. Pea ko e ʻīkale tangata eni. ʻOku ne ongoʻi pē ʻoku taʻelata he ʻoku ʻikai ke ʻi heni e ʻīkale fefine. Pea ʻoku ou fakatapu makehe kia kimoutolu. Kae pehē ki he kau faifekau kotoa pē. Niʻihi naʻe toki fakanofo ʻanepō, Faifekau Kiena kae ʻumaʻā Seiloni. Mo kinautolu kotoa pē kau faifekau, ʻi heʻene kau tangataʻeiki, Faifekau Sionelangi, Faifekau Manatu. Mo kimoutolu e kau faifekau, tau kau fakataha, Faifekau Peni mei hē. Kae ʻumaʻā ʻeku fakatapu ki he kiʻi faifekau siʻisiʻi taha heʻetau kau faifekau, Faifekau Vosailangi Sikalu, kae ʻumaʻā hono hoa, pehē foki kia Faifekau Makaloni, kae ʻumaʻā Pasikole. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, kau faifekau, ʻoku ʻikai ke u laveʻi homou hingoa. Ka tuku muʻa ke u fai kiʻi lea talitali kimoutolu, mou lava mai pea mei he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻI ai e kiʻi malanga naʻe fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻi he taʻu kuo ʻosi. Pea naʻa ne ngāueʻaki e kiʻi foʻi lea ko eni, ʻalu he te u muimui atu. Ko e konifelenisi ko eni ʻoku tau ʻi heni pea ko e langalanga foʻou e ngāue ʻoku mou aʻu mai ai ki Brisbane. Pea ʻoku fiefia ʻa e kāingalotu ʻi Brisbane, tangataʻeiki palesiteni, ʻAmelia, ʻa ʻEsilome Molisi kae ʻumaʻā ʻAmelia, mo hono tokoni, Makalangi, pea mo hono hoa, ko e faifekau ia ʻe taha, ʻo Makalangi kae ʻumaʻā hono hoa Ahi. Mo e toenga kotoa e kāingalotu ʻo Lōkani. Ke talitali fiefia moutolu. Talitali fiefia kimoutolu. Ko e ʻo e siasi ko eni, faifekau e palesiteni, ʻoku nounou e tangataʻeiki palesiteni, hūfanga he fakatapu. Toe nounou mo hono tokoni. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē ko e siʻisiʻi, pakihikihi. Pea ʻoku hangē kiate au e huʻu ʻetau konifelenisi ki Melipone, pea mo hono ngaahi kaveinga. Ka ko Brisbane, ʻoku ʻi ai e kau toʻa ai. Pea ko e kau toʻa ko eni ko honau tala ʻoku pehē ni. Kapau te mau ʻalu atu ki Melipone, Melipone, e kaveinga ko e hero. Pea ʻoku pehē ni ʻalu atu ko ē Brisbane. Mou muʻomuʻa atu ki Melipone, he kuo pau ke mau aʻu atu. Mou muʻomuʻa talitali mai mei Melipone, pea ʻoua naʻa ngalo kuo pau ke mau aʻu atu ki Melipone. He ʻoku ou tui, ko Brisbane, ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu makatuʻu lahi ai. Pea ko e fuʻu makatuʻu ko ia, ʻosi fakavaʻe kotoa ai ʻa e vaʻe ʻo e kau faifekau ke nau tuʻu ai. ʻIkai toe fiemaʻu ke toʻo e vaʻe mei ai, tuʻu ai mo e vaʻe hoa. Pea ko e fuʻu makatuʻu ko ia, ʻoku ui ko Sīsū. Pea ʻoku ʻikai toe lava ia ʻo ueʻi. Ko e ʻalu, ʻalu pē ki muʻa. ʻO vikia mai e Manatu, faifekau Manatu, mo faifekau ʻĒpeli, mo faifekau Mōsese ʻa Senē lahi. ʻO e kolo lahi ʻa Senē. Moʻoni ko e hiva naʻa mo Senē lahi ʻikai te ne lava. Ko e taimi ko ē ʻalu atu ʻa Brisbane, te mou foki moutolu ki Senē lahi tali mei ai. ʻE foki ʻa Melipone ki Melipone tali mei ai. ʻAlu pea mo Perth ki Perth. Pea Manatu ʻe ʻalu atu, te mau muimui atu. ʻOku lelei ʻa Sihova. Pea ko e muimui atu ko ē hono meʻa. Pea ko e ʻalu e kau toʻa ki ha feituʻu, ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ke tuʻu. Toki haʻu ʻoku toki, te u pehē au ʻoku toki, teʻeki ke moʻui ha fuʻu manioke ʻaku ia heni. Ka kuo ʻomai ʻe he tokoni faifekau ke fai e lea. Pea ʻoku ou māfana ai pē ke fai e lea talitali. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu, mālō hoʻomou lava mai. Pea ko hotau fekau ʻi he konifelenisi, tau foki ā mafao atu. Tau foki ā mafao atu ʻo fakaului ha ngaahi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakamoleki pē hotau taimi he ngaahi ngāue kehekehe, kae ʻoua ʻe tuku ʻetau fakaului ha ngaahi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e talamonū atu kiate kimoutolu, pea ko e konifelenisi ko eni ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e meʻa lahi mau sio ki ai naʻe tuku hake ʻe he faifekau Maka, ʻa e laine ua ʻi he ʻotu ko ē ʻo ʻenau kau sikiti. Laine ua, fiemaʻu ke ʻalu mo ia ki he laine fā. Pea ʻoku ou kole atu pē au, koeʻuhi ko ʻetau konifelenisi eni, mou kātaki kau faifekau, tau aleaʻi ā ha ngaahi mali. Ka ʻoku faingataʻa ke nau femahinoʻaki palesiteni, ʻoku totonu ke tuku e konifelenisi ko eni pea tau fai mali ai leva. ʻOku hangē kiate au ko e niʻihi pē mei Redbank, nau tokanga ki Melipoane. Pea ko e niʻihi pē mei Kuinisilani, nau tokanga ki Senē Lahi. Pea ko e niʻihi mei Senē Lahi, nau tokanga mai ki Kuinisilani. Pea ko e niʻihi mei Peefi, nau fakaʻamu mai ki Kuinisilani. Pea ʻoku ou tui ko e ngāue lelei ia te tau fai he konifelenisi ko eni, ke ʻosi e konifelenisi, pea mou ʻalu, kuo ʻi ai ha mali ʻe 10 pe 11. Pe te tau ʻalu hake 20. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau nofo pehē ai pē, tau fai ha meʻa. Koeʻuhi ko e konifelenisi kahaʻu, pea ko kimoutolu ko eni ʻo e kau talavou mo e kau finemui. ʻOua te fakakaukau ke toe ʻai meʻa lōloa mo e fakapiko. Fai mo mou lea ki he kau faifekau ke nau talanoa mahino ai pē heni. Solova hamou palopalema ke ʻoua te mou toe fakamole kuletiti he tā holo mo e fetuʻutaki takai holo. Pea ʻoku ou tui ko e konifelenisi ko eni, ʻe hoko ia ko e tāpuaki ki Brisbane, kapau ʻe mali ha toko 10 ʻi Brisbane, ki Senē pe ko Melipoane, pe ko fē ha feituʻu, he ʻoku hangē kiate au, ʻOku ʻi ai e kiʻi ngaʻunu holo e kau talavou mo e kau finemui. Pea ko e konga ia naʻe lave ki ai ʻetau ngaahi ako, tau fili pē ai loto. Tau fili loto. Pea ko hono ʻai eni, Tangataʻeiki Palesiteni mo e kau faifekau, mou talatalanoa ai leva he tuku ʻetau kemi, he tuku ʻetau konifelenisi. Mou talatalanoa ai leva naʻa lava fakahoko ʻa e ngaahi palani ko ia koeʻuhi ko e kahaʻu ʻetau ngāue. He kapau he ʻikai tau fai ha meʻa, te tau hahaka hake pē kuo touʻa ʻetau fānau ʻi he ngaahi feituʻu ko ē. Ka ko ʻetau fai ko ē ha meʻa, ʻe maluʻi nautolu ʻi loto. ʻOua toe fai e seti lōloa mo e fakalotoloto, Faifekau Liufau mo e kau faifekau. ʻOua te mou toe fakalotoloto. Tau fakakaukau ai leva ke fai ha meʻa ki heʻetau fānau mo honau kahaʻu. ʻI he ʻaho ni ko e feilaulau lahi fai ʻe Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā Melia, Palata Maka, kae ʻumaʻā ʻAahi mo e toenga e kāingalotu, Peni, kae ʻumaʻā ʻAne, mo kimoutolu kotoa pē, mou kau fakataha, kae ʻumaʻā ʻa e Uitoua ʻEfalata mo e kau fefine. Mālō e ngāue lahi, ʻoku mau fiefia hoʻomou fola nima he ʻaho ni pea ko e sīpinga ia. Pea ʻoku ʻi ai e lea ʻoku pehē, ʻoku taau pē lei mo e tofuaʻa. ʻOku ʻikai ke toe, ka ʻai e nifo e tofuaʻa ha toe meʻa kehe, ʻoku ʻikai ke na feʻunga nautolu. Ko e taimi pē ʻoku fai ai ha ngāue ʻo lahi pea ʻoku tau sio leva, fielau pē ko Lōkani, pe ko e hā hono faʻahinga pasi ʻona Lōkani ʻoku ʻai e maka, fakamāfana atu pē. ʻAho ni ia, ke tāpuakiʻi moutolu he ʻOtua, mou kaikai lelei pē, ʻoua leva fakakaukau ʻe milemila. Mou maʻumaʻu lelei pē, ʻosi pē ko ia, pea toki tānaki lelei. ʻOku kole atu pē au, ʻi heʻeku lea ko eni, ka ke ka mākona, kātaki ʻo meʻa pē ʻi loto ni, ʻoua te ke hū he matapā ko e security ia te ne puke koe ai. Meʻa pē ʻi loto ni kae leva kuo ʻosi ʻetau konifelenisi, ʻetau lotu fakaʻosi, pea ke toki meʻa atu ki ʻapi. ʻOku ou talamonū atu kiate kimoutolu ʻi he pongipongi ni, fakatauange pē ke mou maʻu ha taʻu lelei, tau hanga atu ki Melipoane, pea mo hono kaveinga, the hero. The hero. Ko e kau toʻa. Kau ʻamanaki te tau fai ha meʻa ʻo ngali mo ʻetau kaveinga. Talamonū atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ʻi ai haku kiʻi foha siʻisiʻi naʻa ku lele mai mo ia mei Tonga. Pea ʻoku ne talamai kiate au, Tet, ko au ʻoku ou fie mali au. ʻOku ou tala ange, Andrew. ʻAi, ʻauē. Talitali pē hena ka ta fakasiosio fakalelei. ʻOku ou fiemaʻu ke ke nofo pē hoku tafaʻaki naʻa ke mali pea ke ʻalu koe kae liʻaki au. Kae kehe, fakatauange pē ke mou maʻu ha ʻaho lelei, ʻi he ʻosi ʻetau konifelenisi mou foki atu ki he ngaahi feituʻu naʻa mou haʻu mei ai, mou hokohoko atu ʻetau ngāue. Tau ngāue pē, ngāue pē, kae ʻoua leva kuo ne toe foki mai. Talamonū atu kiate kimoutolu, tāpuekina moutolu he ʻEiki, mālō. Tau toe fakapasipasi ko e lea māfana ʻoku fai ʻe Taipilisi, Faifekau Taipilisi, maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni. ʻOku ou kole atu ki he kau faiva ʻa Lōkani, teuteu mai hoʻomou ngaahi ʻaitemi, pe ko hoʻomou ngaahi sea ki muʻa, ke fakahoko ʻetau ngaahi faiva. Heʻikai ke tukuange ʻa Sūlia ke ʻalu he kisene he ʻaho ni, kae ʻoua leva ke fakapapauʻi e foʻi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Taipilisi. ʻAtā pē ke fai ha lea. ʻIo. Taʻi mai lau kiʻi foʻi fasi. Yeah, yeah, yeah. lava. Puleʻanga ʻo e ʻOtua. One, two. Fakamālō atu ki he faiva ko ia ʻa Lōkani. Kole pē ke u hūfanga atu kau fakamalumalu atu pē ʻi he ngaahi haofaki ne kamata ki he kau kātoanga ʻo e efiafi ni. Hangē ʻoku lelelele hake manavahē ia he fokotuʻutuʻunga pehē ʻa e pane ono ē, ʻe hoʻatā ni. ʻO toka ʻeku lea ko eni, ʻoku ou kole atu ki Red Band, ʻoku kātaki ʻo teuteu mai ke tā ʻetau faiva. Fakahoko pē ʻeku kiʻi lea, ka mou laine taha pē ʻi tuʻa he kole atu kia Nela ke fokotuʻutuʻu mai laine mei tuʻa he ke tau hū mai ki loto. ʻOku ou manatu ʻeku tupu hake ko ē ʻi Tonga. Ko e teʻeki ke u haʻu ʻo maʻu e ʻEiki ke hoko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, ko ʻete fononga holo pea mo e feituʻu naʻa te akoʻanga naʻa te ʻi ai, ʻoku te lue holo pē, ʻoku te kilokilo holo pē, naʻa tatangi ha foʻi mapu hūfanga he fakatapu. Pea aʻu mai ha taimi, Sune 2006, tali ʻa e ʻEiki ke hoko ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui, ko e taʻu eni ʻe 20 ʻeku muimui ki he ʻEiki, mole ʻa e foʻi kilokilo holo ko ia. Kae fē ʻetau lava mai ki he konifelenisi hono ua ʻo ʻAositelēlia ʻi he taʻu ni, ʻoku ou toe vakai ʻoku kiʻi tokolahi ʻa e kau kolisi muʻa ʻi heʻetau siasi. Ko Faifekau Pitiesi. Ko Liufau. Makaloni. Pea ke u toe fakafoki mai ʻaki ʻete manatu ke te kilokilo he te lue holo naʻa tataki ha foʻi mapu. Ko Tuasuli. Lolotonga ʻemau ako ʻoku ou manatu ki he ngaahi sponsor, he ngaahi falani ʻa Tuasuli. Pea ko eni ʻoku ou toki fetaulaki eni mo Tuasuli heni ʻi he feohiʻanga ko eni, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ē? Feituʻu ko ē naʻe teuʻi mai mautolu ko e teuʻi e fanga laione. Pea ʻoku ʻikai ke mau toe laione mautolu ia ki he tangata, ko e ʻaho ni mau laione ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ē? ʻOku lelei pē eni ke maau mai ʻa e timi ko ia Red Bank, ē? Ko e meʻa pē taha ʻoku ou toʻo pē mei he akoʻanga naʻa ku ako ai ko e meʻa ko e fakaʻapaʻapa. ʻOku ʻikai ke lau e foomu ia ʻoku ke hū mai ai, ʻoku lau e taʻu ia ʻoku ke hū mai ai ki he akoʻanga. Pau te ke toki hū mai pē koe ʻo kau he kalasi lalahi, ka ʻi ai ha taha ia naʻe form 2 tuʻo valu ia ʻe lahi ia koe, kapau ke form 7. Pea mei he form 1 ʻo fakaʻapaʻapa ai pē ʻo ʻalu ʻo aʻu ki ʻolunga. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻapaʻapa pehē ai ki he kau taki, he ko e meʻa ia naʻa ku haʻu mo ia mei he akoʻanga. Pehē pē ʻesi lele ki hē, lele ki hē, kuo pau ke fai e lele. He ko e anga kita ke tatangi e ngaahi foʻi mapu he taimi ko ē. Sai he taimi ni ia, ʻoku ʻikai ke te toe ʻai ʻo pusi ʻaki ha fuʻu vaʻa teketeke. Ko e taimi ia ko ē naʻe fuʻu vaʻa teketeke ia ueʻi ʻaki kimautolu. Ē? Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko ʻene folofola pē ʻoku ne hanga ʻo fai ki ai e tākiekina, ē? ʻO mou meimei maau mai Redbank? Ē? ʻIo. Ko e kole mai pē mei he tauhi paʻanga. Ko e kiʻi poulu, ko e kiʻi puha, ko eni ʻe tuku pē ʻi muʻa, ko hoʻomou ʻofa, ʻe tānaki kotoa ia ki ai. Pea ko ia ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Hangē pē ko ʻetau lave, ko ʻetau sio he ʻaho ni, ko e kātoanga. Ngali ʻe ʻi he kātoanga ʻoku ʻi heni e lotolotonga e ʻOtua mo kitautolu. Ko e faiva ʻoku tau fai, ʻoku tau fai kotoa pē ia ke langilangiʻia e ʻOtua. Ko e faiva ʻoku ʻi ai e pasi, ko e faiva ʻoku ʻi ai e hiva, ko e faiva ʻoku ʻi ai e tauʻolunga, ko e faiva ʻoku tā ai e nafa, pea ʻoku fai kotoa pē ia ke langilangiʻia ai e ʻOtua. Ē? ʻIo, ʻo leva ke ʻai mau faiva pea ke toki. Ē? Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ange ki he ʻEiki. Kole atu pē ki Redbank kātaki mo kiʻi fakavavevave. Naʻa haʻu Kolisi Muʻa ia ʻalu mo e maika. Ko e faiva ko eni ko ē ʻa Lōkani, ʻo ko e hafekasi fakahaʻamoa e māʻuluʻulu. Ka ko e meʻa ko ē te mau ʻai atu ko e original e māʻuluʻulu. Sai ke tau ʻilo, ē. ʻAi mo hono ngaahi hiva ʻoku faʻu ki ai ko e ngaahi hiva fakalotu. Ka tau fai kotoa pē ia ke langilangiʻia e ʻEiki. Ē? Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he hiva, faiva, naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ia ko e worship beings. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau fai pē tautolu ke langilangiʻia e ʻOtua. Toki haʻu pē ʻa Sētane ia ʻo hamulele atu ke fai ki ai e fakataumuʻa e meʻa kotoa pē, ka naʻe ngaohi pē meʻa kotoa ia ke fai ʻaki ʻetau hū pea mo ʻetau fakafetaʻi ko ia ki he ʻOtua. Mau? ʻIo. Kole atu pē kia Taniela ke tataki mai ki loto ʻetau faiva ka tau lele. Mālō. Kātaki ʻa Redbank ʻo mou vavevave mai ki muʻa, naʻa faifai kuo ʻosi homou taimi. Red Bank. ʻOua ʻe puke taimi. Naʻa fafau ko ia te tā te fasi. Kātaki ʻa Red Bank ko ena ko ē ʻi tuʻa, mou lava mai ki loto he ʻoku kai hoko atu ʻetau polokalama. ʻA ia ʻe toe rewind. fakafetaʻi ʻoku ne taloniʻi e kātoanga. Ko e faʻahinga mo e lea te nau punou ʻo lotolotonga. Te lau monū, te lau tāpuaki e ʻEiki hono huafa. Hūfanga Tuʻi e Tuʻi ʻoku ne ʻafio he haʻofanga. Pea fakafetaʻi ʻoku ne taloniʻi e kātoanga. Ko e faʻahinga mo e lea te nau punou ʻo lotolotonga. Te lau monū, te lau tāpuaki e ʻEiki hono huafa. Ko eni ʻeku mataʻikoloa, ʻa e ngāue ʻo fakalaloa, ʻo fakafoʻou e loto ʻi tangata, pea malama ʻene fese ki tuʻa. Laka atu pea ke loto toa, he ko e fepaki ʻoku ʻa e ʻOtua. Tuʻu hake ʻoku ke kaukaua, he ko e hau te ki ke liua. Ko eni ʻa hoto kaoa, te u puke nima ke taʻengata. ʻA e nofoʻia kitaua ʻe Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻa e mālohinga, ʻe uki e toutai tangata. Ko hoto kaoa tauleva, ko ia ʻa e polepoleʻanga. Ko eni ʻa hoto kaoa, te u puke nima ke taʻengata. ʻA e nofoʻia kitaua ʻe Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻa e mālohinga, ʻe uki e toutai tangata. Ko hoto kaoa tauleva, ko ia ʻa e polepoleʻanga. Ko eni ʻeku mataʻikoloa, ʻa e ngāue ʻo fakalaloa, ʻo fakafoʻou e loto ʻi tangata, pea malama ʻene fese ki tuʻa. Laka atu pea ke loto toa, he ko e fepaki ʻoku ʻa e ʻOtua. Tuʻu hake ʻoku ke kaukaua, he ko e hau te ki ke liua. Ko eni ʻeku mataʻikoloa, ʻa e ngāue ʻo fakalaloa, ʻo fakafoʻou e loto ʻi tangata, pea malama ʻene fese ki tuʻa. Laka atu pea ke loto toa, he ko e fepaki ʻoku ʻa e ʻOtua. Tuʻu hake ʻoku ke kaukaua, he ko e hau te ki ke liua. Ko eni ʻeku mataʻikoloa, ʻa e ngāue ʻo fakalaloa, ʻo fakafoʻou e loto ʻi tangata, pea malama ʻene fese ki tuʻa. Laka atu pea ke loto toa, he ko e fepaki ʻoku ʻa e ʻOtua. Tuʻu hake ʻoku ke kaukaua, he ko e hau te ki ke liua. Fakamālō Faifekau Mōsese Peki Uefupengi ko e faiva fakaʻofoʻofa. Fakaafeʻi pē ʻa Faifekau Naisa, hoko atu kiate kitautolu polokalama ko eni, mālō. Praise the Lord. Ko e tomuʻa atu ko e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he Laumālie ʻo e ʻOtua. Kae ʻatā muʻa ke fakakakato atu ʻetau fanga kiʻi fatongia ʻetau konifelenisi. Fakatulou atu pea mo houʻeiki pea mo matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni pea mo hono tokoni. Pea kaungā faifekau naʻa tau maʻalali he kātoanga pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku fai lelei e ʻOtua ʻo fiefia ai e loto e tokotaha kotoa pē. ʻI he efiafi ni ʻoku ou tuʻu ke fakafofonga atu e tangataʻeiki palesiteni he fakamālō pea mo e fakahoungaʻia moʻoni. ʻOku ʻikai maʻu ha lea ke tatau ke fakamālōʻia ʻaki e tokotaha kotoa pē ʻi he take part he konifelenisi. Kapau naʻa ke toʻo ha kiʻi laʻi veve, pea naʻa ke ʻomai ha kiʻi foʻi hina vai, pea naʻa ke ʻi he loki ko ē hūfanga he fakatapu he bathroom, ʻa e ngāue kotoa kotoa naʻe fai, naʻa ke ngaohi ha kiʻi matalaʻi ʻakau, ʻoku ʻikai maʻu he motuʻa ni ha lea ʻe tatau ke fakahoungaʻi pea mo fakamālō. Pea talamai ʻe Sīsū naʻa mo ha ipu vai momoko ʻoku tau foaki ʻe ʻikai mole taʻeʻaonga. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo fai tāpuekina, fakaivia, fakamālohiʻi. ʻOsi fai e fakamālōʻia ʻetau kau speaker pea mo ʻetau kau malanga ʻi Saione, ka ʻi he holo ʻoku ou houngaʻia ʻaupito ʻeku sio, tokotaha kotoa pē naʻa ke pick up e kiʻi laʻi veve ʻo faʻo ki he pini veve. Pea kapau ʻoku ou houngaʻia au ko e tangata, kae fēfē ʻafio hifo ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tau faitotonu he tapa kotoa e moʻui pea mo e ngāue, pea ʻoku faitotonu e ʻOtua hono hiki hake kitautolu. Tau fakamālō ai ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e kiʻi fatongia ʻoku ʻomai, naʻe ʻi ai ʻetau kole Taufa ke ke haʻu ange ʻo tokoni mai, ē? Naʻe ʻi ai ʻetau ongo speaker ʻe toko ua, naʻe teʻeki ai ke fakakakato e fatongia ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi heni ʻa Faifekau Taipilisi Moimoi. Ko e kiʻi miniti pē 10 ʻoku ʻomai kiate au, pea kapau te ke tuai, mahalo pē te ke miss out e foʻi tāpuaki, ē? Ko ʻeku ui atu pē, vave mai, koeʻuhi ko e kiʻi miniti pē 10. Ko ʻetau speaker ia, houngaʻia moʻoni Faifekau Taipilisi. Ke meʻa mai ha taha, meʻa mai pē ho hoa pe ko ha taha ʻo maʻu atu e kiʻi meʻaʻofa e konifelenisi. Moʻoni ʻetau lea Tonga ʻoku siʻisiʻi pē kae hā pē. ʻIkai ke fakatatau ia ki he koloa kuo ke meʻa mai pea mo ia ʻo ʻinasi ai e kāinga ʻAositelēlia. Kae fakatauange ki he ʻOtua ke ne fakakakato atu Faifekau. Mālō. Muimui mai pē ki ai ʻa Faifekau Mōsese Siale. Kapau ʻoku ofi heni ʻa Mōsese Siale, meʻa mai ʻo maʻu atu e kiʻi meʻaʻofa ʻa e konifelenisi. ʻI ai pē mo e matalaʻi ʻakau. Mou fakamolemole, ʻoku ʻikai ke lōloa ʻetau maika, naʻe tonu ke tuʻu ʻi muʻa he ka ko e ngataʻanga pē eni ʻetau maika. ʻIo. Sai, ko ʻetau hoko mai ko ē ki ai, ko ʻetau tangata ko ē naʻe ʻi he sound, ē? Naʻe tokangaʻi e tafaʻaki ko ia ʻoku fakafofonga atu ai pē ʻa e fakamālō houngaʻia, ke meʻa mai ʻo maʻu pē ha kiʻi kapa inu. ʻOku siʻisiʻi pē kae houngaʻia pē he ngāue lahi ʻoku fai. Tokotaha ko ē naʻa ne tokangaʻi ʻetau maika. Pe kuo ʻosi ʻalu ia. Ko Loni, ko Loni. Loni? Mālō ʻaupito Loni e ngāue, fai tāpuaki pea mei he ʻEiki. Mou kiʻi pasipasi mai. Hoko mai ki ai ʻetau motuʻa faitā, ko eni pē ʻoku tuʻu ko eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻaʻofa ʻa e konifelenisi, houngaʻia moʻoni he ngāue lahi, talu pē mei he ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he fakaʻosi. Ko ena ko e tama faitā pē ena. Hoko mai ki ai ko ʻetau fefine ko ena naʻa ne ngaohi ʻetau matalaʻi ʻakau. ʻIkai ke u ʻiloʻi e meʻa ia e hingoa, ka ʻoku ke ʻilo pē meʻa mai ʻoku ʻi ai e kiʻi houngaʻia. Ke tau hoko ki ai ko ʻetau kau fefine naʻa nau tangutu he matapā ʻi he tokangaʻi ʻetau tafaʻaki fakasēniti mo e pine, naʻe ʻi ai e toko fā ai. Ko e ʻuluaki ko Loiloi, ʻi hena Loiloi. Hoko mai ki ai ko hai, hoko Huni. Sesi, Sesi, mai ia. Hoko ki ai ʻa Taufa, hoko atu pē he tuʻa ʻo Sesi ko Taufa. Pea fakaʻosi leva ki ai ʻa ʻAmelia Siʻi. Mālō ʻaupito e ngāue kau fefine. Ko e fakaʻosi ʻetau foaki meʻaʻofa, ko ʻetau kau ʻasa. Naʻe lipooti mai kiate au naʻe ʻi ai e kau ʻasa naʻe fakapikopiko. Pea naʻe ʻi ai e kau ʻasa naʻa nau ngāue mālohi. Ka ko ʻetau meʻaʻofa pē kia ʻe vahe tatau pē, ē? Ko ʻetau tuku ki he kahaʻu, kapau te ke qualify, te ke ʻasa, ē? ʻOua ʻe fakapikopiko he ngāue ki he ʻEiki, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Sai, ko ʻetau kau ʻasa, te ke meʻa mai pē, ʻiloʻi pē naʻa ke ʻasa pea ke meʻa mai ʻo maʻu atu ʻa e. Ko ʻetau ushers, ʻe kamata pē mei heʻetau taki usher, meʻa mai ʻa Huni. Pasipasi. Hoko mai ʻa Taniela. Taniela. ʻIo. Nela. ʻOsai. ʻOsai Taukolo. ʻOsai. Jonathan Longani. Hoko ki ai Naua. Hoko ki ai Vahea. ʻO vavevave mai he ʻave faifekau ʻe Pastor Maka mo Sila. Vahea. ʻUluaki. ʻAhilangi. Siva. Jay Longani. Sione Longani Molisi. Ko e meʻa ʻoku mou ʻomai e speaker. Hoko ki ai ʻa Saia. Saia. Pea mo ʻOti. Saia mo ʻOti. Molisi Junior. Molisi Junior. Hoko ki ai ʻa Mosese. Molisi and Mosese. And one of our number one usher is Fetapa Langi. Anna Daniela's daughter. Pea ko e foʻi tolu ko eni neongo pē naʻe ʻikai ke nau fai ha meʻa. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke fakalāngilangi ki he foʻi toko tolu ko eni he tali e puʻi. Ko Naufau, Niutoni, pea mo Simione. Niutoni. Mālō. Kole ke u fakakakato atu pē mo fakaʻosi atu ʻa e fakamālō. ʻOku ou fakamālō atu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, S. Morris, pea mo ʻetau ngaahi siasi kotoa pē ʻi Brisbane, he feilaulau lahi kuo mou fai. Talu pē mei he ʻuluaki ʻaho, aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku mau ongoʻi fiefia, ʻoku mau ongoʻi langilangiʻia he tauhi pea mo e fakafofonga vela, mau ʻinasi ai. Pea ʻoku ʻikai ke u maʻu ha lea feʻunga ke ʻoatu ʻaki ʻa e fakamālō. Mālō ʻaupito e ngāue, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuakiʻi kimoutolu. Ko e tuʻo ua eni ʻeku lava mai ki Brisbane, pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi Brisbane. Ko ʻete meʻa mai ko ē ki Brisbane, naʻa ku poto ʻaupito hono talitali ʻa e folau. ʻAlu ange laipelesipi, pea mo e haka talo, haka kumala, pea fāʻofoʻofa ʻaupito. Pea hoko mai ʻa e fononga, ko e taimi ko ē ʻoku tau say goodbye ai, ʻoku ou sio ʻoku ʻikai ke fuʻu aʻu ʻa Brisbane ki he foʻi lēvolo fakamāmani lahi. ʻOku mou poto he tali kakai, ko e taimi ko ē say goodbye, ʻoua te mou haʻu moutolu ʻo feʻiloaki pea mou tala mai, mau ʻofa atu pea mou ʻalu ā tau toki feʻiloaki, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia. ʻOku ʻi ai e faʻahinga say goodbye fakamāmani lahi, monoi atu ha kiʻi lanu mata. Pea ke talaange ki ai, Sydney, Mildura, Melipoane, Perth, mou moe ʻaki hamou ipu kofi kapa inu he malaʻe vakapuna. Ko e kiʻi fakakakato atu pē Brisbane, pea fakamolemole pē naʻa ku kiʻi talahuʻi atu. Ka ʻoku kiʻi fakakakato, koeʻuhi ko ʻetau konifelenisi, ʻoku tau kamata pea mo e ʻOtua, tau fakaʻosi pea mo e ʻOtua. Pea kapau ʻoku ʻikai ha kiʻi lanu mata, toʻo mai ha meʻa fakatonga. Faʻo ki he kato lētā pea mou talaange, bye-bye Melipoane, ē? Ko e anga ia e meʻa ʻoku tau vela māfana, ē? ʻOua te tau māvae kovi, ē? Ke lau kapau te mou ʻalu ange ki Melitula, ko e taimi ko ē te tau say goodbye ai. Ko ʻeku tala ko ē kia nautolu, mou ʻalu atu, halu mai e kālepi, halu mo e moli, ʻalu pea mo e fefie, faʻo ki he kato, pea fekau ke nau ʻalu, ē? Ko tui ʻoku lelei pē ʻOtua Brisbane, ʻo hono fakakātoa ʻoku ou houngaʻia moʻoni. ʻOku ou ʻilo e tāpuakiʻi e ʻOtua Brisbane, ʻi he māhina kuo ʻosi naʻa mau ʻi heni ai, pea naʻe tuku ʻe he ʻEiki hoku laumālie ke u lea ʻaki e moʻoni ko eni, ʻe ʻi ai e ʻuha. Pea ko e ʻuha fakalaumālie ʻe tō ʻi Brisbane. Taimi lolotonga e konifelenisi, toe fakamanatu mai ʻe he ʻOtua kiate au, ko e ʻuhinga e tō ai e ʻuha ʻi Brisbane ko e feilaulau ʻoku nau fai, ʻoku hulu ʻānoa. Ko ʻetau feilaulau ki he ʻOtua, ʻoku faitotonu e ʻOtua. Talaange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kimoutolu pea mo e ngāue ʻoku fai. Mālō ʻaupito Tuʻaʻeiki, ʻofa atu. Kiʻi lomiʻi mai ha kiʻi foʻi fasi kae teuteu. ʻOku ou kole atu ki he ngaahi kau fefine ʻo e ngaahi siasi, ʻa e ngaahi meʻaʻofa ki hoʻomou ngaahi faifekau, mou hokohoko mai ai pē. Kole, taaʻi mai kiʻi foʻi fasi. Tuku ai pē ka ʻi ai e kiʻi lea ia ʻamanaki tuai mai e tā meʻa ia. Sai lea ʻamanaki sekoni pē ua. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. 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 Ko e kiʻi lea māfana pē ʻi he houa ko eni, tapu pea mo e konifelenisi, pea tapu pea mo e ʻilo meʻatokoni he houa ko eni, ka fai pē ha kiʻi lea. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fanongo ki he ngaahi felāfoaki mo e ngaahi fetukuhuaʻaki. Haleluia. Naʻe ʻi ai e tama fuhu ʻiloa ʻi Tonga, Luke Veikoso. Pea naʻe ʻi ai e Fisi pea mo e Haʻamoa naʻa na pole mai kia Luke. ʻĒmeni. Pea ko e tali ena ʻa Luke Veikoso, ko e seti ena heka ange ai. ʻĒmeni. Pea ko e tali ʻa Kuini Sene. Fanongo atu ki he kau tama ko eni teke ko eni mei Brisbane, mei mui, mei ē, ke fakakakato. ʻE ʻai e lea ʻe hau ko ia ʻi Tonga ʻe fuhu ʻe panu mamafa. Seti ena heka ange ai ki Pikingi. ʻĒmeni, ē? Ka ko e kiʻi lea, ka lea māvae pē, ko e kiʻi lea fakasitefai maʻa kitautolu. ʻI ai e lea ʻevangeliō naʻe ʻalu ange ki Tonga. Pea ko e taimi naʻe kamata ke foki ai e ʻevangeliō, ko ʻene lea naʻe fai ʻi malaʻe vakapuna ki he kau faifekau, e kau fakahekeheka. ʻOfa atu, 304. ʻOfa atu, 304. Fifili e kau faifekau pe ko e hā e ʻuhinga e lea ʻa e ʻevangeliō ko eni. Nau foki ki Siaʻatoutai fekumi, ʻikai ke ʻilo ha taha pe ko e hā e ʻuhinga e lea. ʻOfa atu, 304. Ka ko hono moʻoni naʻe laki haʻu e ʻevangeliō ko eni ʻo ʻaʻahi mai ki Siaʻatoutai. Pea foki ia. Fele e ngaahi kau faifekau, fele e ngaahi laumālie naʻe moʻui ki he ʻEiki. Pea ko e taimi naʻe toe liliu tuʻo ua mai e ʻevangeliō ko eni ki Tonga, pea ko ʻenau haʻu mo e kau faifekau ko ia, pea ko ʻene kamata ke situʻa e faifekau ke ne heka, pea ko ʻene lea mai ia ki he kau muimui folau. ʻOfa atu, 304. Pea tafoki ʻa e ʻevangeliō, heka he vakapuna, foki ʻAmelika. Fiu e kau poto ko ia ʻe fakatotolo e folofola pe ko e hā e lea e tangata. Naʻa nau toe tā ʻo fehuʻi kia Siana pe ko e hā e ʻuhinga ʻene lea. Talaange leva ʻe he toketā ko eni pe ko e ʻevangeliō ko eni mo lau ʻa 3 Sione, vahe 1 veesi hono 4. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou fiefia ai, ko ʻeku kei mamata ki heʻeku fānau, ʻoku nau kei ʻaʻeva ʻi he hā, maama ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Toki foki ʻo lau ia. ʻĒmeni, ē? Ka ko ʻeku fiefia, talu ʻeku haʻu ʻi he konifelenisi ko eni naʻe ʻikai ke kakato hoku loto ki he konifelenisi. He naʻe ʻi ai e kiʻi sipi ia ʻe taha, naʻe moʻui heʻeku lolotonga ʻi heni. Pea u fetaulaki mo e tokotaha, talamai ʻe ia naʻe kiʻi ʻasi ange pē, pea fiu ia he toe tā ki ai, ʻIkai ke tali ange telefoni. Pea ʻoku ou tangutu he meʻatokoni he ʻaho ni, ʻoku ou sio atu ko hono hoa ʻoku lue mai hē. Mahalo ʻoku ʻilo pē he tokotaha ko eni. Ko e tokotaha ko eni naʻe maʻu e kanisā. Pea ʻosi mo e ʻulu mo e hā fua. Ka ko hono hoa, ko ʻeku kaungā tangata ʻi heʻeku ngāue sitiulipi ko ia ʻi heni. Pea ko e tupunga moʻui e tokotaha ko eni ko Maʻalu, fai ʻema ngāue he fuʻu fale fungavaka. Pea ko e tokotaha ko eni ngutu kapekape maumau pē ia kau. Ē? He tala mai he kau tama ngāue, ko e tama ko ē naʻa ku pehē pē, ʻoku kapekape ka hai, kapekape ka hai, kapekape ka hai. Pea u maʻu toko ua e tama ko eni he fungavaka fitu. Lolotonga fai ʻema sitiulipi, ʻai mai ʻene foʻi hua ko e kapekape kau. Ko u pehē atu, hangē. Ko u taki mai toko ua ko eni ki he fuʻu veʻe tafaʻaki. Sio ko ē ki lalo. Ko u pehē atu, lea ka toe lea pehē meʻa kiate au ko e fakapuna ko ē mei ʻolunga ki lalo ki hē. Pea hangē pē taimi ko ē pea u fakaafeʻi ai, fai ʻemau kiʻi polokalama, Sāpate Tamai, ʻilo lelei pē ʻEsi, Maka mo e kau fanga toko ua. Ka ʻoku ke faingamālie ʻoku ou fakaafeʻi koe, ke ke ʻeva ke ta fanongo he folofola. Pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ou talaloto ʻaki ai he houa ko eni, ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai. ʻOku ou sio atu kia Pili, ʻoku tangutu he sea he, pea ʻalu atu ʻo feʻiloaki pea mo ia ʻoku ou talaange. Kuo kakato ʻeku moʻui, ko e ʻuhinga kuo ke kei moʻui pē ki he ʻEiki. Naʻa ku ʻi heni 2019, 19 naʻa ku fetaulaki ai mo e toko ua ko eni. Pea neongo e sio e tangata ia ʻoku fepālekina e moʻui ha tokotaha, ka naʻe tonu e makatuʻunga hono langa ʻene moʻui. Pea moʻoni e lau e poto, neongo e tāsipa e vaʻe māʻoniʻoni, kae ʻalu pē ki muʻa. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua, fiefia lahi ʻaʻaku. ʻOku ou foki ko eni ko e meʻa naʻa ku ʻai e tuʻunga lea ko ia ʻi he efiafi ko eni. Ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ou fiefia ai. Ko ʻete kei mamata ki ha ngaahi laumālie naʻa nau moʻui ki he ʻEiki. ʻOku nau kei muimui pē ki he ʻEiki. Haleluia. ʻOku ou tui he tau konifelenisi ko eni tāpuaki e meʻa kotoa. Ka ko hono moʻoni, ka naʻe ʻi ai ha foʻi laumālie ʻe taha ʻe moʻui he konifelenisi ko eni, ko e sai taha ia. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē, ʻofa atu ki he palesiteni, pea ki he kōmiti kau taki, hokohoko atu e ngāue lelei ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Pea hangē ko ia ko e lea, naʻe ʻikai ke u lea ai he ʻaho ko eni. Ko e hangē kuo kamata ke u manavasiʻi, pea kamata ke u, hangē nai kuo kamata ke mou hanga ʻo lapaʻi kimautolu. ʻĒmeni. Hangē kuo toe hanga ʻe Brisbane ni, ʻo ne toe fakamālohiʻi homau mafu mei Queensland, mei New South Wales. ʻĒmeni. Mana hena naʻa mou vilo ange hoko mai. ʻĒmeni. ʻOua te mou sio mai moutolu ki homau ongo taki ʻoku na tokotoko. Ha? Ē? Neongo, mo hangē ʻoku nau lave ki ai. Neongo tāsipa ia ka kuo ʻalu pē ki muʻa. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tāsipa pea toe sio ki mui. Ē? Neongo e meʻa ʻoku fou ai kei laka pē ki muʻa. Ongo tangata lelei ni mau ngāue. Ongo tangata loto lahi e ngāue. Pea ko e tupu e siasi ko e kau tangata loto lalahi ʻoku nau muimui ai. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻOku mou hanga ʻo lapasi kimautolu, ke mau toe kiʻi ʻā homau mata. ʻĒmeni. He ko e lea naʻe ʻikai ke u lea ai. Taimi ko ē naʻe lea ai ʻa Pilisi ʻaneafi, naʻa ne ʻomi e moʻoni ko eni kiate au. ʻA e foʻi lea ko ē ko e lapaha. Ko e foʻi lea ko ē ko e lapaha, ko e hā, ko e lea mei Nōpapu. Mei Toʻa Nōpapu. Taimi naʻe fou ange atu ʻa Tāufaʻāhau ke ʻalu kālala. Naʻe afe ia homau motu. Pea hanga ai e tōʻia taaʻi ai ʻa Tāufaʻāhau. Pea ko e kaila ko ē ʻa Tāufaʻāhau. Hā e meʻa ʻoku ke lapa ai? Pehē atu he toʻa homau motu. Lapaha. Ko e ʻuhinga e ʻuluaki kolonia ʻa Tonga ko Lapaha, ko e lea mo homau motu. Ke mou ʻilo ʻuhinga e Lapaha, ko e lea mei Nōpapu. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē, tāpuekina kimoutolu he ʻEiki, ka ko e hangē ko e pōpoaki he kamataʻanga ʻeku lea. Ko e seti ena ʻe heka ange ai. ʻĒmeni? ʻĒmeni? ʻIkai ke toe fie lea mai kau pole ia ko e kiʻi meʻa, ko e seti ena ʻe heka ange. Ka tau kiʻi fakatamaiki vale. ʻOfa atu, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Ka tau fakapasipasi ki he ʻEiki. Naʻa mau haʻu mautolu mei Senē, pā e seti ia ʻi Senē. Tau toe fakapasipasi ki he, ʻoku ʻikai ke toe fai ha ʻalu ki mui, naʻa tau ʻi ai pē. Tau ʻalu eni ki muʻa. Ko e ngali pē ko Pitesi pē ʻoku kiʻi lelea mai mei tuliki ko ē. Kole ki he tama, taaʻi mai kiʻi foʻi fasi ʻe taha. Kiʻi fānau ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito, mou tuʻu maʻu ai pē ai. Punou, sio mai ko homou faifekau, laka mai mou meʻa mai ai pē ki heʻetau kiʻi puha, huʻi ki ai homou pale, pea ʻai ha foʻi pasipasi. Ko ia, mou haʻu mai pale. Mou laha mou vili mai ke tā mou fai. ʻOku teʻeki ʻosi. Fakaafeʻi ai pē ʻa ʻAisea Vi ke ne fai e lea maʻa kitautolu. Mālō e maʻu faingamālie, ko hoku hingoa ko ʻAisea Vi, pea kole pē ke hūfanga pē ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni, tuku pē muʻa pē ke u fai pē ha kiʻi lea fakamālō. Ka kimuʻa ke fai ʻeku kiʻi lea, ʻoku ou fiemaʻu pē ke fakahoko atu e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku hohaʻa atu mei muʻa ni. Talamai hoʻo tala ho fāmili, naʻa ku ʻilo, naʻa ku ʻi heni, haku kiʻi fāmili ʻaʻaku ʻi heni. Ka ko ʻeku tangataʻeiki ko e faifekau Tōmasi Vi, ʻoku ne siʻi mamaʻo atu. Pea ko ʻene faʻē mei he fāmili Pānisi ʻi Kolomotuʻa pē. Pea ko ʻeku faʻē mei he Taumoepeau, pea mo e Sāfi. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi heʻeku feʻiloaki mo hoku kāinga heni he Sāfi during this weekend. So it was an honor to see my family. ʻOku ou sio ki he fineʻeiki, Peata, I think that's her name. Peata, pea ʻoku ou toki feʻiloaki mo e fineʻeiki ko eni, ko ʻeku kui ʻoku lahi ia ʻi heʻene tamai. Ko e anga e vāofi ko ē ʻema fāmili. So, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito feʻiloaki mo e fineʻeiki, pea mo ʻeku sisters pē, ʻoku ou toki feʻiloaki mo nautolu ʻi heni he ʻaho ni, naʻa nau lava mai, nau nofo ofi mai pē heni. Ko e uike eni fakafiefia lahi eni ʻaupito kiate au mo ʻeku hoa. Oh, ko ʻeku beautiful wife eni, ko Lupe, ʻoku ke haʻu mei fē, ʻio. Somewhere in Vavaʻu, and somewhere in Malapo and Holonga. Ka kuo hoko ʻema lele mai ki heni, I believe it was by divine appointment ʻema haʻu. Ko hono moʻoni, ʻikai ke fuʻu loko ia ha maheni fēfē mo e kōmiti, ʻoku mau ngāue pē ʻi heni, ʻoku mau ngāue mautolu mei ʻAmelika, ʻoku meimei ko ʻemau poate pē ʻoku nau fefolauʻaki, ʻo feʻiloaki mo e palesiteni. Ka I was so blessed ke u feʻiloaki mo e kiʻi tangata ko Sikalu Kaufusi, ʻa e foha ko ena ʻa Taipilisi mo Tulu, ko ʻeku ʻuluaki feʻiloaki mo ia ʻi Tonga, ʻi he World Tonga Conference. Pea talu pē mei ai, hangē ko ʻeku ʻi ai pē haku tokoua moʻoni ʻia Kalaisi, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi heʻema connection ko ia. ʻIkai ke ngata pē ʻi ai, ko Taipilisi mo Tulu ʻoku mau tokolahi ʻene mau feʻiloaki ʻi ʻAmelika, nau lava ange ki ʻAmelika, mau ngāue fakataha ʻi ai. Ka ʻoku ʻi ai mo ʻena foha lahi ko Tēvita, ʻoku mau siasi pē ʻi ʻAmelika. Pea ʻoku hoko ʻaupito ʻa Tēvita ko e tokoni lahi ʻaupito ki heʻemau ngāue heʻemau siasi. Pea ʻoku ʻofa lahi mai ʻemau kāingalotu kiate kimoutolu kotoa ʻi heni ʻi ʻAositelēlia. Pea ʻoku hounga ʻaupito kiate au mo e hoa ʻi hoʻomou ngaahi ʻofa kotoa pē, mou ngata malimali, mou tali lelei kimautolu. You make us feel so welcomed here. Pea ko hono moʻoni ʻoku malata maua ʻi heni ʻi ʻAositelēlia. And I hope ʻe toe ʻi ai pē ha faingamālie in God's timing, ke tau toe feʻiloaki. But we feel so at home here. We know we can always call you family. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa, ʻi hoʻomou ngaahi, you're just so very welcoming kiate kimaua. ʻI he taimi ko eni ʻoku ʻi ai kiʻi ongo mātuʻa, ko ʻemau toki fetaulaki eni. He ʻema haʻu ko eni ki ʻAositelēlia. Pea ʻoku ʻalu pē au hangē pē ia haʻama tokoua mo e tuofefine moʻoni ʻia Kalaisi. ʻA ia ko eni kiʻi ongo mātuʻa ko eni, naʻe toki fakanofo naua ke na faifekau he feituʻu Newman ʻi heni, which is really far away. Ka ko Faifekau ʻUhila pea mo Fatai. Pea ʻe Faifekau, ʻoatu eni fakamālō lahi atu kiate kimoua ʻi hoʻomou ngaahi tokoni kotoa pē mo siʻi helaʻia ʻapongipongi haʻu piki maua ʻo ʻave maua fē pē feituʻu ʻoku mau fie ʻalu ki ai. We really appreciate hoʻomou ngaahi ʻofa kotoa pē kiate kimaua. Pea ʻoku ma loto pē ke fai pē ha kiʻi foaki, ko e kiʻi tōtenga pē kia moua, pea kia mo, kumi atu ha mo kiʻi ʻaisikilimi he feituʻu ko eni, ko e ko eni ʻoku kei vela pē ʻAositelēlia. ʻOku kole pē ki he pule lahi, ʻa Boss Lady, ʻa Fatai, ke ne kātaki mai ke ʻoatu pē ha ma kiʻi ʻofa kiate koe, te tuku pē ki he Boss Lady ʻaʻaku ke fai pē kiʻi foaki ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ma fie fai pē mo ma kiʻi tōtenga pē ki he Potungāue Youth. Ko au ko ʻeku ngāue ʻi ʻAmelika, ʻoku ou tokangaʻi ʻa e toʻutupu, ʻa e Youth Department ʻi ʻAmelika, pea ko e connect ko eni mo Sikalu, it's always been a real, real honor. Pea ʻoku ma loto mo e hoa ke fai pē ha ma kiʻi tōtenga ki he youth ko ena ʻAositelēlia, Ke ko e hā pē meʻa siʻi lava tokoni atu ai ki he anga hoʻomou ngāue, hoʻomou ministry, ke tokoni atu pē kiate kimoutolu. ʻOku ou kole atu pē kapau ʻoku ʻi heni ʻa Sikalu, faifekau Sikalu, pea kapau ʻikai, lava mai e boss lady ko ia, Sikalu, ke lava mai pē kātaki ʻo siʻi tali pē ʻemau ʻofa. We just want to bless you, brother. Thank you so much for your faithfulness and for your love and for your kindness. If it was not for you, we would not be here today. And we are so happy to have met and gained a whole nother family here in Australia. Mālō ʻaupito tokoua, ʻofa lahi atu kiate koe, mo e fāmili, pea mo e Youth Department ʻa ʻAositelēlia. Mālō. Ko e pē kiʻi lea, ʻo, ko e tuku pē ki he hoa, ʻe fiemaʻu, ʻo, ʻio. Praise God. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai atu mei muʻa ni. Naʻe ʻikai ke u palani ke u lea, ka ʻoku ou lau ko e faingamālie. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene fakatahataha mai kitautolu ʻi he fuʻu ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Pea hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e hoa, ko e tāpuaki kia maua ʻema kau ʻi he konifelenisi ko eni he 2026. Pea ʻi he taimi naʻa ku vakai ai, he taimi naʻa ma ʻi heni ai, pea u talanoa ki he hoa, ʻoku ou tui ko e moʻoni e lea ʻoku ou pehē, ʻoku fokotuʻu ko e kahaʻu ia mo e next year, mo e next month, mo e next week, ʻoku ʻosi palani pē ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanekina te ma ʻi heni ʻi he Easter he 2026. ʻI he taimi naʻe fakahā mai ʻe he hoa ʻa e fakahoko mai mei he taki ʻa Ponga Talavou, Faifekau Pita Kaufusi, ke lele mai ki heni ke fakahoko e fatongia ko e lea ʻi he Ponga Talavou. Pea naʻa fai ʻema lotu ki ai, lotu mo e ʻaukai, he ʻoku ma ʻilo fakapapau, ko fē pē taimi ʻoku tukuange mai ʻe he ʻEiki ʻa e faingamālie, ʻoku ʻikai ke ma toe sio ki ha tafaʻaki, ʻoku ma tuʻu ʻo lele, he ko e ʻuhinga ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kia moutolu. Mei he palesiteni, pehē ki hono hoa, pehē ki he tokoni palesiteni mo hono hoa, mo e kau taulaʻeiki kotoa pē ʻi he kāingalotu ʻo ʻAositelēlia. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kia moutolu. Naʻa ku talanoa mo e hoa, ʻa Vaka Taimani he Sāpate, ʻa Vā Taimani Uitou, ne tala mai ke fakahoko mai hano ʻofa kia koe ʻAmelia, mo e palesiteni, mo e toenga kotoa ʻa e kāinga ʻi heni. Pea ko e kiʻi lea pē ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu, mālō ʻaupito. Tau toe foki ʻo pasipasi ki he ʻEiki. Amen. Ko e kole atu pē ki he ngaahi WMA, ngaahi meʻaʻofa ʻoku teuteu ke mou foaki, mou ʻunuʻunu mai he taimi ni he ʻoku vave pē ʻetau taimi. Ko e kole atu ʻa kinautolu ko ena ʻi tuʻa, mou kātaki, ka mou lava mai ki loto ke fakaʻosi ʻetau ngaahi polokalama, ʻoua muʻa e ngāueʻaki ʻa tuʻa. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha faifekau ke sio atu ko ho mēmipa ʻi tuʻa, pea ke taaʻi atu ki heʻene telefoni, talaange ai, ʻunuʻunu mai ki loto ni, ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea mo ia kotoa pē, kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Ko e kole pē ke u puke ʻa e faingamālie ko eni, ke u fakakakato atu ʻa e fatongia ʻa e tuʻunga finemātuʻa WMA ʻa e Siasi ʻo Lōkani. Koeʻuhi pē ko e houngaʻia ʻa e moʻui, ko e fai fatongia ʻosi kia velenga, ʻo fakatatau pea mo e kaveinga ʻo e taʻu ko eni, he taʻu fakakonifelenisi ʻo e taʻu ko eni, Reach Out. Pea ko e fatongia ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia moʻoni. Koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e palesiteni ʻo e 2026 ki he 2027, naʻa ne fai ʻosi kia velenga hono fatongia ʻi he tapa kotoa pē. ke ne kakapa atu, ke ne ala atu, ke ne mafao atu, tapu pea mo ia, ʻo fakakakato hono ngaahi fatongia ki heʻene fanga sipi. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku fiefia ai ʻa e tuʻunga finemātuʻa ʻo e Lōkani, Siasi Lōkani, ke fakaafeʻi atu ʻa ʻEsilome Molisi, Palesiteni ʻo e Tonga, Assembly of Tonga Australia, ke ne fakamolemole muʻa, ka ne meʻa mai ʻo tali ʻa e kiʻi matalaiakau, pea mei he tuʻunga finemātuʻa ʻo e Siasi ʻo Lōkani. ʻI he houngaʻia ʻi he ngāue ʻosikiavelenga kuo ke fai, pea mei he taʻu kuo ʻosi ʻo aʻu mai eni ki he taʻu ni, pea ʻoku hounga lahi. Fakataha pē ia pea mo e talamonū ʻa e tuʻunga finemātuʻa, fakatauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne kei hulungia, ke ne kei fakamaama, ke ne foaki poto, pea foaki ʻilo kiate koe, koeʻuhi pē ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai pea mei muʻa na. Tuʻa ʻofa atu, mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kiʻi fakakakato ai pē toenga ʻemau kau faifekau, fie fakaafeʻi atu ʻa Tokoni Makalangi, pehē foki ki he faifekau mālōlō, Sione Langi, pea pehē foki kia Huni Toʻa, ʻoku ne ʻi heni, pea ʻoku ou kole atu ke mou kātaki ʻo fakaofi mai, ko e kiʻi sila, ʻoku ʻikai ke lahi ia ke ʻo fakatatau mo e fatongia ʻoku mou fai ʻi heʻetau ngāue. Kae tuku ki he ʻEiki ke ne fakakakato kiate kimoutolu, ka ko e fakahounga pē mei he tefito homau loto ki he kakai fefine. Ko e kiʻi sila foaki ia maʻa Makalangi, ko e tokoni faifekau ia ʻa e Logan, Triumph Point Logan Church. Pasipasi mai. Pehē foki kia Sione Langi, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko Sione Langi ʻoku fakaiku kia Maka pe ko Maka ʻoku fakaiku kia Sione Langi. Pasipasi mai, mālō ʻaupito. Kole atu, ʻio, ko Sesi eni. Fakafofongaʻi ʻa Huni, pea ʻoua naʻa toe ʻalu atu ʻa Huni ke ʻave ia ko e sila ʻi tuʻa, he ko e meʻa ʻene fiha mo ʻene ʻikai ke maʻali. Ko e kiʻi faifekau talangataʻa eni ko ʻeku tama, ka ʻoku kei hao pē koeʻuhi ko e ʻEiki. Ka naʻe ʻikai e ʻEiki, ʻoku ou fakatulou he ko e mokopuna hoku mei he tangi, kau kiʻi taaʻi, ʻoku fuʻu leangataʻa ʻaupito ʻi he ngāue. Ko ia Sesi, mālō ʻaupito he ʻoku ou ʻilo ʻoku lelei pē ʻa Huni koeʻuhi ko koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ke mou pasipasi mai. Pea ʻe hokohoko atu ai pē ʻa e kau fefine WMA ki heʻenau fatongia ko ʻenau ngaahi siasi, pea ʻoku ou kole atu fakamolemole kau fefine, kiʻi miniti pē ua pe tolu koeʻuhi he ʻoku ou tui ʻoku fiemaʻu he kau tangata ke nau fai ha lea tuku tāpuaki ko ʻetau kātoanga ʻosi eni ʻo e taʻu ko eni. ʻOfa atu. Tulou, tulou, tulou. Pea mo e lotolotonga ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni fakataha ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole atu pē ki he kakai fefine kotoa pē ʻo e WMA Sound of Worship, kātaki ke mou meʻa mai ki muʻa ni, ke tau foaki ʻetau fakahoungaʻi ʻa ʻetau faifekau, ʻa e ngāue lahi kuo ne fai he fuʻu taʻu kakato fakakonifelenisi mei he taʻu kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he taʻu ko eni. Pea ʻoku ou kole leva ki heʻemau faifekau mei he Melipoane Sound of Worship, Faifekau Pitiesi Faʻokula, pehē foki hono hoa ʻofaʻanga kia ʻAna Pasi Faʻokula, kātaki ke mou meʻa atu pē ki muʻa, teuteu ʻa e kakai fefine ke nau ʻunuʻunu kotoa mai. ʻOku ou kole ki he kakai fefine kotoa pē ʻo e Sound of Worship, kātaki mou meʻa mai ki muʻa ni. ʻE ʻi ai pē ʻaku kiʻi talanoa fakafeʻunga ki heʻemau kaveinga folau kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku ʻiate au ke tataki ʻaki e finemātuʻa, pe ko e kakai fefine ʻo e Sound of Worship ʻi he taʻu ko eni. Ko e kiʻi ongoongo pē ki he anga e fononga ʻo e taʻu ko eni ʻi he ʻEiki. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻi hoku loto ke tataki ʻaki e kakai fefine ko eni ʻaki ʻa e folofola pea mo e fekau mei he ʻEiki, ko e kakai fefine ke nau moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko ia e kaveinga folau ʻi he taʻu ko eni, ʻoku fai ʻaki ʻemau fononga ʻi he taʻu ko eni, ʻi he taʻu ko eni ki he taʻu foʻou, ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻi homau ngaahi loto ʻa e mahuʻinga ʻaupito ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ke moʻui ʻaki he kakai fefine. ʻIkai pē ʻi he ngaahi ngāue ki tuʻa, kae mahulu atu ʻaupito ʻa e mahuʻinga ke moʻui anga fakaʻotua, he ʻikai te te lava ʻo kapau ʻoku ʻikai e folofola. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga lahi ia. Te u hanga pē ʻo vahevahe ʻaki ʻemau fononga. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi kaveinga folau kotoa pē ʻa e ngaahi WM kehekehe, ka ʻi he Sound of Worship ʻoku mahuʻinga ʻa ʻemau nofo moʻui ʻaki ʻa e folofola, lea ʻaki ʻa e folofola, moʻui anga fakaʻotua. He ka ʻikai ke moʻui ʻa e folofola ʻi heʻemau ngaahi moʻui, mo e mahuʻinga ke te tokangaʻi hoto vā fakafoʻituitui pea mo e ʻOtua. He ka ʻikai ha vā fakafoʻituitui mo e ʻOtua, taʻeʻaonga ʻete ngāue lahi ʻi he māmani ko eni. He koeʻuhi ʻoku te motuhi kita mei he ʻOtua. Pea ko ia ia ʻa e fakamamafa ʻa e fononga ʻa e WM ʻi he taʻu ko eni, kakai fefine ke muimui mo fakaongo ʻete linga ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e ngaahi kaveinga ʻoku fokotuʻu ʻo mau muimui ki ai he taʻu ko eni, ʻoku lele ʻemau kulupu lau Tohi Tapu, hono fakamālohiʻi maʻu pē kakai fefine ʻa e mahuʻinga e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui. He ka ʻikai, ʻe ʻi ai e ngaahi ngūngū. Pea kapau ʻe fonu e folofola ʻi he loto, ko e taimi ʻoku ngūngū ai e finemātuʻa, ko e tāpuaki ki he kau fanongo, tāpuaki ki he feituʻu kotoa pē te nau ʻi ai. Pea ka ʻikai ke fonu e folofola ʻi he loto, te nau ngūngū mai ʻaki e mate ngūngū e kakai, ē. Ka ʻoku mahuʻinga e folofola ʻa e ʻOtua, fononga fakaʻaho mo ia. Ko ia e ongoongo ki he fononga kakai fefine ko eni, pea ʻoku ou kole atu ki he kau tama, ki he kakai fefine ko eni, kātaki ʻo foaki ʻetau meʻaʻofa ki heʻetau faifekau, mo kātaki, pea Pitiesi, pea pehē foki kia ʻAnapasi. ʻOku ʻi ai e houngaʻia lahi ʻaupito ʻiate kimautolu. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku mo fataki he fonua. ʻOku ʻikai ko ha ngāue maʻamaʻa pea ʻoku ʻikai ko ha ngāue faingofua. He koeʻuhi kuo pau ke mo fepaki mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē mo e ngaahi haʻahaʻa ʻo e fononga. Kae moʻoni pē ʻa e lea ʻa Sēmisi, mo fetaulaki mo e ngaahi ʻahiʻahi kotoa pē, lau pē ia ko e meʻa fakafiefia, he ʻoku ʻahiʻahi ʻetau tui, pea tau feinga atu ai ke fakahaohaoaʻi ʻetau moʻui. Pea ko ia e fakalotolahi kiate kimautolu, ko e kiʻi sila ʻoku ʻoatu, ʻoku ʻikai ko ʻemau meʻaʻofa fakahoungaʻia, ko ʻemau meʻaʻofa fakahoungaʻia, pea hangē ko e folofola naʻe lau ʻe he tamaioʻeiki kimuʻa, ko e meʻa fakafiefia, ko mo fanongo pea mo mamata tuʻu tonu ʻi he ʻeveʻeva ʻa e kāinga, ʻi he maama ʻa e ʻOtua. Pea ko ia e meʻaʻofa ʻoku mau, mahuʻinga ʻoku mau foaki kiate kimoua, ko ʻemau tuʻu tafaʻaki ʻiate kimoua, poupou mālohi, koeʻuhi ko e ngāue, ko e potungāue ʻa e ʻOtua ʻoku mo fai. We are all behind the ministry. Pea ko ia e ʻofa lahi atu kiate kimoua, tāpuekina moua ʻe he ʻEiki koeʻuhi ko e fononga ʻoku fai. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Tau toe fakapasipasi ki he ʻEiki, kole pē ki he kau fefine, toʻo pē ha kiʻi miniti ʻe 2, miniti ʻe 3, ʻo ke ʻuhinga ʻoku vavevave pē ʻetau taimi. ʻIlonga ha tui ʻi langi mo māmani mo lolofonua, ke peluki ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻilonga ha ʻeleʻelo pea fakamoʻoni, ko e ʻEiki pē ʻa Sīsū Kalaisi. Pea fakamoʻoni ko e ʻOtua pē, ko ia ai pē. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ko e ʻuhinga pē ki he ongo mātuʻa homau kiʻi siasi ko ia mei Noate, Makaloni Taukolo, kae pehē pē ki hono huaifi, Pasikole Taukolo, ke mo meʻa mai ki muʻa. Kae fai pē ʻa e foaki atu e kiʻi meʻaʻofa ʻa e kiʻi siasi ko eni ʻo Trumpet Point, Triumph Point, kiate kimoutolu ʻi he houa ko eni, ʻe ongo mātuʻa. ʻOku ʻi ai ʻemau fiefia lahi ʻi he huafa ʻo Kalaisi, koeʻuhi ko e fekau mahuʻinga kuo tuku kia moua, ke mou hanga ʻo fafanga fakalaumālie, pea fai hono lotua ʻo e kiʻi potu siasi ko eni, pea ʻoku ʻi ai ʻemau fiefia lahi mo e houngaʻia homau loto. Mou ki muʻa. Fakatauange ki he ʻOtua, ko e ʻOtua lahi, ʻOtua malavameʻa, ke ne ʻoatu ha kelesi mo ha tāpuaki, mo ha toe hohoi, ʻoku toe mālohi ange pea maʻamoua, koeʻuhi pē ko e fanga sipi fai hono tauhi. ʻOfa lahi atu, mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Puke e kiʻi faingamālie ko eni ke fakakakato atu e kiʻi fatongia ʻo e kāingalotu New Men in Christ, pea mei Peefi, pea koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau fonua mo e vāmamaʻo, ʻikai ke siʻi kakato ai e WMA ʻi he feohi ʻo e hoʻatā ni, ka ʻoku ou tuʻu pē ke fakafofonga ʻa e fatongia. Ko ia ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki faifekau, ʻUhila, pea pehē ki hono hoa ʻofaʻanga, Fatai, ke mo kātaki ʻo lava hake ki muʻa. Fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko ha ongo mātuʻa ʻoku na pole ke na ʻalu ki he kiʻi fonua ko eni ke tufaki ai hono ongoongo, ongoongo lelei ʻo Sīsū. Pea mo fakaului ha laumālie ki hono puleʻanga, pea mo ngāueʻi ʻa ʻetau vīsone ʻo e Siasi Fakakātoa ʻo e Penitekosi ʻo ʻAositelēlia. ʻUhila, pea pehē ki ho hoa ʻofaʻanga Fatai, ʻoku ʻi ai e fiefia lahi mei he tuʻunga finemātuʻa, koeʻuhi ko e fua fatongia ʻoku mo fai ʻi he taʻu kakato ko eni, ʻetau ngāue ʻi he fonua ʻoku tau ʻi ai, pea ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻaʻofa ko eni ʻoku foaki atu ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa e ngāue kotoa pē ʻoku mo fai, ʻo fakafofongaʻi ʻa e kakai fefine ʻo e New Men in Christ. Ko e talamonū kiate kimoua ki he ngāue lahi ʻoku hanga mai, pea ke tau feʻiloaki foki ʻi he ʻamanaki ke tāpuakiʻi, ke lotua homou anniversary ʻi ʻOkatopa. ʻOfa lahi atu kiate kimoua, leveleva e malanga kae tatau atu. ʻIo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Vakai ki hono lelei mo hono fakafiemālie ʻa e nofo ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. ʻE Faifekau Mōsese Siale, kae ʻumaʻā ʻAna Siale ʻi he efiafi ko eni. ʻOku mau ʻi heni mo e hoa e tokoni faifekau, kae ʻumaʻā e konga e WMC ʻa e Siasi ʻo Pētelihema mei Sydney, ke fakahoungaʻi ʻa e fafanga fakalaumālie ʻi kimautolu. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi he tamai, ka ko e tamai fakalaumālie kiate kimautolu, pehē foki kia ʻAna Siale. Pea ʻoku hoko ko e, ʻoku hounga ia ki homau loto ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke mau maʻu ha meʻa ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa e ʻofa ʻaufuatō mo e tauhi fakalaumālie kotoa pē ʻoku mo fai kiate kimautolu, ʻa e mēmipa kotoa pē Siasi ʻo Pētelihema. Pea ko e meʻa ʻoku mau maʻu, ʻoku mau lotu ki he ʻOtua ke ne fakakakato ʻemau taʻekakato. Pea ko ʻemau lotu ia, ke kei fai tāpuekina hoʻomo moʻui, ʻa e sino moʻui lelei, ʻa e maama fakaʻotua, ke kei fai tāpuekina ʻaki hoʻomo moʻui. Ke hokohoko atu ʻa e ngaahi ngāue lelei kotoa pē ʻi he siasi mo e fāmili. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina hoʻomo moʻui, mo e toenga e ngāue ʻoku hokohoko mai. Ko ia pē, mālō. Pea ʻoku fiefia pē mo e kakai fefine ke foaki ʻa e kiʻi meʻaʻofa ko eni ki he tokoni faifekau, Haʻofanga Vai. Kātaki pē Haʻofanga, lava mai ʻo maʻu atu e kiʻi meʻaʻofa ko eni, ʻoku ou tui ʻe hoko pē ko e tāpuaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. ʻOma, ʻoma. ʻIo. Talangofua ka faingofua. Ko ia, ʻoma ko e ʻikai ke toe malanga, ē? Tau pē suti. Fakatulou atu. Kātaki ke u fakaʻaongaʻi pē ʻa e fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā mo e finemotuʻa ko eni ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ko e foaki ʻoku hoko, ko e ʻofa lahi mo e talamonū kiate koe, Pasa, ʻAtunaisa, ʻAinuʻu, and ola lelei ʻAinuʻu, he lotu, mo kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa ni. Ko e fakafofonga eni ʻo e siasi ʻo e New Wine Mildura, pea ko e siasi ko eni ʻoku mau inu uaine. ʻOku ʻikai ke mau siasi Tonga ko ena Tapulua. Ka ʻoku mau inu e uaine ʻo e ʻOtua, pea ʻoku mau kei konā pē mei ai. Ko e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Pastor ʻAtunaisa and Ola, ʻoku hounga kiate kimautolu ʻa e ʻofa mo e tauhi fakalaumālie ʻoku mo fai kiate kimaua. Ko e sila ko ena, fakatau haʻo vakapuna, ʻai mo ho lēlue, ʻai mo ho mansion, nofo ai teuteu ke haʻu ʻa Sīsū. He ko e taimi ko ē ʻoku mau konā ai, ʻoku konā pē ki he ʻauha. ʻOfa lahi atu Palesiteni, ʻofa lahi atu ʻAmelika, ʻIkale ena, ʻIkale eni. ʻOfa lahi atu Pitiesi. Ko ke nofo siti koe kau nofo ʻuta au. Piki meni ena, piki uomeni eni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he fofonga e kau faifekau kotoa pē. Fakatauange ki he ʻOtua, Taipilisi, ke tāpuekina kimoutolu he ʻOtua, meʻa atu ʻa e ongo speaker mei ʻAmelika, ʻofa lahi atu kiate kimoua. Ko e fefine ko eni, ʻoku ʻiloa pē he malaʻe, I'm the joyful person to serve the Lord my God. I love you all. Keep run the race and focus in Jesus Christ. He is coming soon. I tell you the truth. He is coming soon. God bless you all. Praise God. Hallelujah. It's such an honor and a privilege to be part of the program, Building the Kingdom of God. And it is such a pleasure just to build together with pastors that God has called to each church. So let me just briefly introduce myself, because I'm brand new to Brisbane and I'm brand new to the Assemblies of God, the Tongan Assemblies of God. To honor and respect to all the pastors and your wives, and also particularly to the president of the Tongan AOG, Pastor President S.C. Lome, and your dear beautiful wife, Sister Ame. So my name is Pastor Lynn Vanisi. I'm from Sydney. I recently shifted over to Brisbane approximately 7 months ago. I had no intention to be part of the Tongan church. However, God have other plans, and they're good plans, because that's what the Word of God said. The plans of God are good for us. And so I attended a women's program, and I met Ame there. Ame and I knew each other over 30 years ago in Sydney. We used to serve God together under a pastor, Pastor Sione Lolohea. And so she came to Brisbane. I went to Manly, and we, you know, she came and pastored here. My late husband and I, we pastored in Manly. And then we met at the women's program. And Ami immediately said to me, "I need you to come to Red Bank Church and help build the kingdom." As I said, I had no intention of coming to the Tongan church, but God is so good. And so I said to Ami, "Well, if it is the will of God for me to be part of the Tongan church and to help build the kingdom of God, let me pray about it." So I went back to Sydney to see my pastor, to let them know that this is where God is calling me, to be part of the work of God in Brisbane and to be part of Tongan AOG. So therefore, this is the responsibility that has been given to me by the beautiful church of Red Bank to lead the women's ministry in Red Bank. And what a great and amazing group of women that Red Bank have, and we work together to build the kingdom. And also, you know, the Bible tells us that God calls different gifts and different ministries to each church. The prophets, the apostles, the evangelists, and pastors and teachers. So, but we're so blessed that we have a pastor and a teacher by the name of Mosese Fine. So he is our pastor, and we love him so dearly. I'm in my 60s, and he's young enough to be my son. But I have observed him, how he interact with the church members, how he preached the word, how he teach the word, the characteristics of a godly man. And so therefore, I am so honored to call him my man of God, my pastor. And it is a joy and a privilege to serve under such men of God that have the character of God. And they speak the word and they preach the word with authenticity and not compromising for anybody. So therefore, I'm going to call the women of Red Bank to please come forward so you can see that these are the women that we work together, and we just love Pastor Mosese and his dear wife, Sister Lydia. And we just want to say that we love you so much, and we look so forward to what God is going to do. And I declare favor of God upon your lives. I declare more blessings of God upon your lives as you build the kingdom and you go out there and you reach the lost. As we've heard last night, we reach within us first before we go outside. You guys have been blessing the Church of Red Bank, tremendously, tremendously blessing each and every one of us. I have heard Pastor Mosese preach on Sunday, the way he loved the people, the way he interact, he come down to the level of young people. I'm in my 60s, he come up to my level. And therefore, I honor you, Pastor. I love you. I respect you. And so, please, we're going to give you a token of love. And, you know, it's from our hearts. So I'm gonna call the assistant pastor's wife. ʻIo. Amen. So we look forward to what God is going to do. We're excited to build the kingdom together. And lastly, I know that Brother Asa was just anointed, appointed last night as one of the pastors, and he is also a pastor. So the women have come together in such a short notice to also recognize him and acknowledge the God calling, the calling of God in his life. So we're gonna ask Pastor Asa to please take this token as our gift of love to you and your dear wife. You all. Hallelujah. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko ʻemau finemātuʻa, ʻoku teʻeki ai ke nau finemātuʻa nautolu. Kei talavou pē nautolu hoko ki honau faifekau. ʻA ko ia te u tuʻu leva au koeʻuhi ko e faifekau siʻisiʻi taha. ʻOku ʻi ai e ongo fuʻu toʻa lahi ia ʻoku na hoko ko e poupou kiate au, pea pehē foki ki he hoa ʻi he ngāueʻanga. Ka ʻoku hoko ʻaupito ʻa e ngāue ko eni ʻi Karina ko e tāpuaki mo e kau fefine pea mo e kau tangata talavou ko ia Karina, ko ia ʻoku matamatalelei ai ʻa Brisbane. Ka ʻoku te ui ʻuluaki e meʻaʻofa ko eni ʻoku ʻamanaki ke foaki ki he tokotaha ko eni ko e tokoni faifekau ia, pea ko ia ʻoku faifekau pē pea mo ia. ʻOku hoko ko e tāpuaki ʻi he ngāue, pea ʻoku kole pē kia Penisimani Filimoehala, ʻoku ʻikai ke ʻi heni hono hoa, ʻoku neongo pē ʻene mataʻi taʻelata ka ʻoku fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻoku ne ʻi heni pea ʻoku hoko ko e tāpuaki. ʻI ai e kiʻi meʻaʻofa ʻa e siasi koeʻuhi ko e tokoni ki he faifekau. Fēfē ke tau fakapasipasi ki he ʻEiki. Foaki ia kia Penisimani Filimoehala. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai pē mo e meʻaʻofa ʻe taha koeʻuhi ko e faifekau fononga mai ia mei he vahanoa. Ko e tokotaha ko eni ʻoku tokoni lahi ʻaupito. ʻIkai ke ʻave meʻaʻofa ia ki ai, kae ʻave ia ki he pule lahi. He ko e kau Vavaʻu ʻoku pule pē ʻa e ngaahi hoa ia nautolu. Ko e tō laloʻanga pē ia ʻa e Vavaʻu kotoa pē ko honau ngaahi hoa. Ko ia ʻoku talitali fiefia heni ʻa e faifekau Taipilisi Moimoi, ʻoku hoko e ongo fuʻu toʻa ko eni ko e poupou lelei ki he ngāueʻanga ʻoku mai ʻi ai pea mo e hoa, pea ko e kiʻi meʻaʻofa pē eni ʻoku teuteu maʻa kimoua, ke ʻofa pē ke hangē ko e lave ko ia ʻa e ʻIkale, mou ʻalu ʻo ʻai ka mo foʻi ʻaisikilimi. ʻOua te mou fakakaukau ki he matuʻotuʻa, mou kei talavou pē. ʻĒmeni. Ko ia talitali fiefia Tulu, kātaki lava mai muʻa. Fēfē ke tau fakapasipasi ki he ʻEiki. ʻIo, ʻoange leva faingamālie ko eni ki he. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. ʻAi, pea ke ʻosi e taimi. Haleluia, mou pasipasi mai ki he ʻEiki he efiafi ni. Teʻeki ke tau hoko atu he efiafi ni ki he foaki ki he tangata ʻa e ʻOtua. Naʻa mau kiʻi tuʻu pē ʻi tuʻa he kiʻi lavelave. Pea talamai ʻe he tokotaha e kau fononga, ko tautolu te tau fakamuimui taha, ʻoku ou talaange, ko Kaimapu ia, ʻoku pehē pē ʻa Kaimapu ia. Haleluia! ʻĒmeni. Pea ʻikai ke ngata ai, toe talamai ʻe he tokotaha ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sila ia hoʻo tokoni faifekau, ʻoku ou talaange. Mou sio lelei mai ka tā te meʻa ko eni. Ko ʻeku faifekau mo hono tokoni ʻoku kehekehe hona sino. ʻOku mou ʻilo hona loto mo hona foʻi mafu ʻoku taha pē. ʻĒmeni! Mou pasipasi kātoa mai ki ai he efiafi ni. Teʻeki ke fakahoko kiʻi fatongia he efiafi ko eni, ʻoku ou fiefia pē ke fakahoko atu hoku hingoa. Ko hoku hingoa ko Via Tololosa Fisiʻiahi Kivalu. Pea ʻoku ou takai fala ki he Lolo ʻa Halaevalu. Pea ko hoku hoa eni e tangata fakaʻofoʻofa ko eni ko Manatu Kivalu. Pea ʻoku ma fakakaungāmālie ʻi he ngāue ko ia ʻi Senē. Ko e tokoni eni ki heʻemau faifekau ko ia ʻa New Wine Church, ʻa ia ʻoku ʻi Doonside, ʻa ia ko Faifekau ʻEpeli Heʻofa Tukuafu. Ko ʻene meʻa mai ʻa ʻEpeli mei loto Nukuʻalofa, mei Kolofoʻou. Pea ʻoku mau hoa ia ki he taʻahine fakaʻofoʻofa ko eni ko Sulia Lupe Paongo Tukuafu mei Vavaʻu, mei Haʻapai. ʻOku ou kole pē he faingamālie ko eni kia ʻEpeli pea mo Sulia, ke na meʻa hake ʻo ʻolunga, meʻa hake ki he tafaʻaki ko ē. Teʻeki ai ke lava mai e kau taʻahine ke fai ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Teʻeki ai ke tuʻu ʻa e faifekau, mou toe kiʻi malimali mai, pea mou toe ʻai ha foʻi pasipasi ke toe lelei ange ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻetau foaki he efiafi ni, ko e Ko e foʻi foaki ko eni ʻe ua fakamuimui ʻoku pasipasi, ē? He naʻe ʻikai ke tala mai he folofola, meʻa pē taha ʻoku hōifua ki ai ʻa e ʻOtua ka ko e hā, ko e foaki ʻoku fiefia. Amen. Pea ʻoku totonu ke tau haʻu mo e loto vēkeveke, ke tau hanga ʻo hapai ʻa e tangata ʻa e ʻOtua. Amen. Pea kapau ʻoku ke pehē ko e mole, ʻoku ou tala atu ko e tāpuaki ia kiate koe. Te u foaki ʻa e paʻanga 50 maʻa e faifekau, ʻe hanga he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi au ke lahi ko e ʻuhinga ko e hā, ko e ʻosiʻosinga mālie pē ia ʻeku kiʻi kato ko ē ʻoku ou toʻotoʻo holo, kau toki ʻalu au ia ʻo kole ki he ʻEiki ke ʻomai ʻeku ʻutu foki ki Senē. Haleluia! ʻOku ou kole ʻi he faingamālie ko eni ki he kau taʻahine ʻa e Siasi ʻo New Wine, ke mou meʻa mai ki muʻa ni ʻo foaki hoʻomou meʻaʻofa ki he faifekau, pea ka hili ia, ta tau tuku ā ki he kakai ʻoku nau fakahoko ʻetau ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni. Okay, mālō, kole ke mou fakapasipasi ki he ʻEiki, foaki eni kia Makalangi, ke ne hoko atu e efiafi ni. ʻOku ou kole fakamolemole pē kia kimoutolu ki he haofanga. Kae tuku muʻa ke u fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi fatongia ko eni ka ʻoku ou tomuʻa fakaʻapaʻapa ki he tokotaha kotoa pē. Pea u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē naʻe muʻa ʻiate au. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fai e kiʻi fatongia ko eni. Ko e kiʻi fatongia ko eni naʻe toki langaki hake pē heʻeku tangutu ʻi hē. Pea ko e meʻa lelei ke te fakaongoongo tonu ki he ʻEiki. Kapau ʻoku lea atu e ʻEiki kia kimoutolu kau faifekau ke foaki homou sila maʻa ha tokotaha, foaki. Ke mou talangofua ki he meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua. Ko e loto houngaʻia, ko e kiʻi fatongia ia ko eni, ko e houngaʻia. Palesiteni, ka pehē fakaʻamelia. ʻOku ou salute atu he ngāue lahi kuo mou fai. ʻIkai ke mau malava kimautolu ke mau fakatatau ʻa e fatongia ko eni, ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku mou fai, ʻoku tau fakataha ai ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Ko ʻeku lea ʻa e moʻoni, ko e lele mai mei Militula, hūfanga he fakatapu, ʻikai ke ha meʻa he nima. Ka ko hoku ʻosiʻosinga ē. Ko e lea ia naʻe fai hoku hoa, ka ʻoku ʻi ai haʻo kiʻi pocket money ʻoku ke lava mai mo ia, tuku ia heni. ʻAonga ia ʻi Militula ni he ngāue ʻoku fai ʻi Brisbane ni. Pea ʻoku ou loto pē ke u ʻalu pē au ʻo foaki ʻeku meʻaʻofa maʻa e Palesiteni ke kumi ʻaki haʻane kiʻi foʻi lole. Koeʻuhi ke ne lele holo, femeʻaʻaki ki heʻene ʻaʻahi holo ʻiate kimoutolu. Ko ia pē, mālō ʻofa atu kia kimoutolu. Round of applause to all our pastors, our president and our pastors. We just honor you all, to all our pastors. Mālō e ngāue and taki lelei kimautolu. Te mau hoko atu ki he kiʻi, all the youth, please, can you come inside? Naʻe fai foki ʻemau sipoti he Tokonaki. I'm so sorry, ʻoku fiemaʻu pē ke tau, you know, ʻoku fiemaʻu kātoa everyone that is a youth, ke nau ʻilo pe ko hai naʻe mālohi ko eni ʻi he timi e sipoti. Youth, can you please come inside? Youth. Oh, just quickly. Something else. Sorry, Mia. Sorry, Mia. Naʻe fā foki ʻemau timi, naʻe ʻikai ke mau toe lau vāhenga, ko e ʻuhinga pē naʻe kiʻi fakakehekehe ngaahi loto ko eni ʻetau team sportsmanship last year. But naʻe represent pehē ni pē ko e timi ʻuluaki, ko Victoria ia. Timi ua, ko Queensland ia. Timi tolu, ko New South Wales, ʻikai, sorry, fakamolemole, ko e timi ua ko WA, timi tolu ko New South Wales, Queensland, pea timi fā ko New South Wales. Pea naʻe, I just wanna say thank you to all the kids. Naʻa mou tauhi ʻa e laumālie lelei ʻi heʻetau, you know, at the end of the day, ko ʻetau fai e meʻa kotoa, 'cause we are connected through Christ. And I just wanna emphasize e lea naʻe fai ʻe Pastor V, all the way from America, that we are better together. Amen? I want all the youth to say that. Better together. We are better together. Amen, amen. So I'm just gonna quickly give the results out, and I want everyone to be, you know, good spirit about whoever won, okay? We don't know who won. We don't know who won yet, but I know who won, and I would like to share that. But everyone be upstanding for when I call out your city, your state, but the fiefia pē whatever number you come, okay? Okay? Okay, hallelujah. Okay, our fourth winner, it goes to New South Wales. Awesome. Thank you, New South Wales. They played really great. We have a tie. Two states, two ties. We have a tie, sorry, one tie. And that goes to WA and Queensland. And you best believe who won this year again, Victoria! So congratulations to our winner. So Victoria will take this again. Pastor Pitiesi and the crew will take it, put the Victoria's name again. And next year, guys, you are gonna be better. I know you guys are gonna be better. I reckon it's gonna go to Queensland next year. ʻOleva pē ke tau sio, ē, tau lotu pē ki ai. Okay, love you guys. Have a good one. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku maʻu lōloa ʻa ʻetau meʻa heni pea mo e kau faifekau pea mo kimoutolu e kau ʻaʻahi. Ka ko e talu mei he kamata e Tuʻapulelulu, Falaite, Tokonaki, Sāpate. ʻOku ou mate fie tuʻu ʻo lea, he fiefia hoku loto. He sio ki he uhouhonga ʻo e masiva, kae ʻāʻāsili pē hoʻomou fie foaki koeʻuhi ko e ʻEiki. Pea naʻa ku tuku pē ʻeku fakaʻamu ke toki aʻu ki he ʻaho ko eni ke u lea tokotaha pē. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke u fuʻu poto fefau he lea, ka ko e faʻahinga fiefia ko ē hoku loto. He ʻikai ke lava mapukepuke ke u tangutu. ʻOku ou fiefia lahi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi foʻi kupuʻi hiva ia, mahalo pē hangē naʻa tau toki ʻosi talanoa he moʻui fakatapui mo ia. Ka ko e ʻuhinga ko e kiʻi kupuʻi hiva ko eni, ʻoku ne hanga ia ʻo fakaʻuhinga kiate au ʻi heʻeku fai ngāue ki he ʻEiki, ʻoku tāpuakiʻi ai hoku loto. Ko e kiʻi talanoa fakatuʻa naʻe tuʻo taha ʻeku fai e lea ko eni he haʻohaʻonga he konifelenisi ʻa Liufau meʻa naʻe fai heni naʻa ku ʻalu ʻo lea noa ai. Pea fakaafeʻi ai ki homau kiʻi siasi, homau talitali ʻenau kiʻi konifelenisi naʻe fai heni. Ka ko ʻeku talanoa, he ko e taimi ko ē ʻi Tonga, ʻoku te nofo kita ko e kiʻi fefine, pea haʻu e kakai tangata ʻo uiui, pea te ʻā mai leva ʻo poaki e mātuʻa, pea te haʻu ʻo tangutu ʻo ngaohi honau kiʻi kava. Pea ko e ʻalu ko ē ke aʻu ki he valenga ko ē pō, kapau ko e kau tā meʻa pe taʻe-tā meʻa, ʻoku nau konā he kava Tonga, pea nau toki hiva mai kupuʻi hiva. Pea naʻa ku faʻa fakakaukau leva, tā neʻineʻi ke ʻi ai pē ha kiʻi siana ʻoku poto he hiva ʻoku mata kovi, kuo mali ia mo ha fefine mata fakaʻofoʻofa. Tā ko e ʻuhinga ko e hiva mai pē lea ia, kuo ʻosi Kuo talavouʻia atu e fefine ia he anga ʻo e lea ʻo e hiva. Ka kuo ʻosi ʻalu e mata ia ke mataʻikona kavatonga ia. Pea ko e kiʻi kupu eni he hiva, naʻa ku haʻu ko ē ʻo moʻui ki he ʻEiki, pea u toki hanga ia ʻe au ʻo fakaʻuhingaʻi ka naʻe noa pē ia kia au he taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻuhinga. Ka u haʻu ʻo moʻui ki he ʻEiki pea u ʻomi ia ʻe au ʻo ʻai e kiʻi hiva ko ia ki hoku loto. Ko ʻene ʻalu atu ko ē ki he fakaʻosiʻosi e kiʻi foʻi hiva pea pehē he kiʻi hiva. Kiʻi foʻi kupuʻi lea hiva. Kuo tohiʻi koe ʻi he kau ʻo siʻoku mafu. Fakapō te u vale, vale ai au. Ko ʻeku moʻui ia heʻeku haʻu ʻo moʻui ki he ʻEiki. ʻOsi totongi he mafu e tokotaha ko eni, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻeku ngāue ki he ʻEiki. Ko hoku hoa ʻoku ne faʻa hanga pukepuke au ke u taʻutu ki lalo. ʻOku ʻikai ke u puna au ki ʻolunga ke kovi. Ka ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku maʻu hoku nima, ka ko ha ngāue ke fai, ʻoku ʻikai pē ke u toe tokanga au ki he ʻapongipongi ʻeku moʻui. Ko e foʻi lolotonga pē ʻoku ou fakakaukau ki ai, pea ʻai ai pē ʻeku ʻosi taha pea taʻutu ai pē au ia, pea u fiefia ai pē au pea hanga ʻeku fiefia ʻaʻaku ia ʻo ʻave au ki he toe mamaʻo atu ʻeku moʻui. Ko e ʻaho ko eni, ko e meʻa ia ʻoku ou ʻiloʻi, ko e meʻa ia kuo malava ke tau malava meʻa ai he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko kitautolu, kuo tongi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he kau hotau mafu, pea kuo tau vale ai, heʻikai pē ke toe ʻi ai ha meʻa ia ke toe vale ai hotau loto, vale pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fakamālō loto houngaʻia mei he siasi ʻo Nōfu, pea ki he siasi ko ia ʻoku tau faʻa ui ko e Pangikē Kulokula, Red Bank. Pea pehē foki ki he siasi ʻo Karina, haʻu leva ai ki he siasi ko eni Lōkani. ʻOku ou houngaʻia ki hoku loto ʻa ʻeku sio ki he foaki fiefia ʻoku mou fai. Ko ʻeku lotu ia ki he ʻEiki, ʻai pē ʻeku ofo hake he tuʻuapō ʻo fakakaukau ki he ngāue ʻoku fai. He ko e kuonga ʻoku ʻāʻāsili e masiva, ka ʻoku ʻāʻāsili ʻetau fie fai meʻa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He koeʻuhi heʻikai ke toe tatau ha toe meʻa pea mo e meʻa naʻe fai he ʻEiki ki hoʻo moʻui, pea mo ʻeku moʻui, ʻoku pehē ai ʻeta moʻui he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho eni ia naʻe taʻeʻiloa ki heʻeku moʻui, pea mo e moʻui hoku hoa. Kiʻi hiva ʻoku tau faʻa ngāueʻaki, kuo tokolahi e kakai poto mo ʻiloa ke fie meʻangāue ki he ʻEiki, kae unuhi hake maua mei he takele taʻeʻiloa. ʻOku ou fiefia he lea naʻe fai hoku hoa. Ko ʻeku sio ko ē ki he ʻata hoku hoa ʻene fokotuʻu mai he screen ʻetau lolotonga e lele e polokalama. Fakaʻamu au ia ke tuku ki lalo, ke u pule mai ko hai ʻoku taʻutu he meʻa ke tuku ki lalo. ʻOku ou fakamālō ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ne fai ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻoku ou fiefia lahi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene kei pukepuke pē ke tau taula pē ʻi lalo kae tuku pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fuʻu eʻa pē ʻi ʻolunga. ʻOku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē, ʻo koe naʻe ʻikai ke u ʻiloʻi koe, ka ʻoku ke laveʻi au pea ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi koe. ʻOku ʻilo koe ʻe he ʻOtua. Ko ʻeku ʻalu atu pē ʻaku ia ʻo fakalaka ha pupunga ko e fanga kiʻi tamaiki valevale. ʻOku ou ʻuma au kia nautolu, fakamālō, mālō e ngāue, mālō e ngāue. He ʻoku hounga. Ko e taimi ko ē naʻa ku ʻi tuʻa ʻi fale, ʻi tuʻa ʻi fale, ʻaho ni, ʻikai ke toe lava. ʻOku ou houngaʻia kiate kinautolu ʻoku nau fai e ngāue ʻi hotau lotolotonga ʻi tuʻa. ʻO haʻu e fakaʻofoʻofa e folofola, ka lava ke tau taʻutu lelei ʻo tali e folofola. Tuku ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina fakafoʻituitui kimoutolu. ʻOfa atu kia kimoutolu mei Senē, ʻofa atu kia kimoutolu mei Vahe Vikatōlia, Niumeni, ko fē feituʻu naʻa ke lava mai mei ai, pea ʻoku ou ʻofa atu ki hoku kāinga, naʻa mou ala tokoni mai he ngāue, naʻe fai e fei meʻakai, pea mo e ngaahi ngāue, naʻe fai atu ke mou ala tokoni mai. ʻOku ou ʻofa lahi atu, ʻoku pehē, ʻoku maʻu e ʻofa lahi, ko Maka ko e faifekau, ka naʻe toki fakanofo ko e faifekau, ka naʻe tokoni fuoloa pē ki he hoa. ʻOku ou fakamālō kia koe Maka pea mo ʻAhi. ʻOku mo toʻo atu e konga lahi. Feʻunga pē holo e taʻu ki lalo, mo tuʻu hake ke fai e ngāue. ʻOku ou fakamālō lahi kia kimoua, ke tāpuekina koe Maka ʻe he ʻEiki. Pea mo e ngaahi tokoni, pea mo e talangofua. Siʻi kau faifekau, faifekau Sikalu, faifekau Mōsese, faifekau Makaloni, ʻoku hounga moʻoni, pehē foki faifekau Peni, faifekau Pilisi. ʻOku hounga ka tautefito ki he fanga kiʻi faifekau iiki ko eni naʻe lave ki ai ʻa Mōsese. Ko e taimi ni, ko e taimi ʻoku tafulu ai hoku hoa kia kinautolu, ʻoku ou faʻa tangutu pē au ʻo munomuna atu. ʻOku fuʻu lahi, ka ko e nōmolo pē ʻene tangataʻeiki ki heʻene fānau, ʻoku fai pē kia kimoutolu siʻi kau faifekau. Pea ʻoku ou fakamālō atu mo e loto houngaʻia moʻoni. Fakamālō lahi Liufau kae ʻumaʻā Hulita, tau kaungā ngāue heni he talaki e ongoongolelei ʻo e ʻEiki. Pehē foki kiate kimoutolu siʻi faifekau ʻEpeli kae ʻumaʻā Sulia, faifekau Manatu kae ʻumaʻā Via, pehē foki kia Pitiesi kae ʻumaʻā ʻAnapasi, pea pehē foki kia Ola pea mo Naisa, mālō fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea pehē foki ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi atu siʻi faifekau ʻOsaiasi ʻAlatini, pea pehē foki ki he tokoua ko Seiloni, ko e siʻisiʻi pē ia au. Pea ʻoku mou ʻiloʻi ʻoku ngahaha pē he taimi kotoa, ka naʻa ku lava ki ai mo hoku hoa pea fai e akonaki hoku hoa ki ai, ke tuʻu he tafaʻaki pea ʻiloʻi mo e fatongia mo e meʻa ʻoku fai ai e fou, pea ne tali lelei, ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi atu. Ko e tangata ko eni naʻe haʻu kau kiʻi talanoa fakatuʻa atu. Naʻa na ō mai mei Tonga ʻo mau nofo. Naʻa ku lea ange, tau ō pē ʻo lotu ʻemau lotu, teʻeki ai haʻamou meʻalele, mamaʻo hoʻomou faiʻanga lotu. Ko e lea naʻe ʻomai ʻe he tamaioʻeiki ko eni kiate au he ko e sētuata taʻu lahi ʻo e Uēsiliana. Heʻikai ke ʻi ai ha ʻeiki fulufulu te ne toʻo au mei he Uēsiliana ʻo ʻave ki he Penitekosi. Kae tangi hoku tokoua. ʻOku ou fie haʻu au ki he lotu ko eni he naʻe mate ai ʻetau tamai. Ka ʻoku ʻikai ke lava foki ʻo fai ha meʻa. Kae ʻoku fakaofo maʻu pē meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki he moʻui e tamaioʻeiki ko eni. Taimi ko ē naʻa ne haʻu ai ke tali e ʻEiki he Penitekosi, pea u pehē, ʻe tuku fakakū ʻa e inu kava he ko ʻene moʻui, ʻoku ʻikai ke lata ia ʻa e ʻalu ange ʻo talanoa homau ʻapi. Ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻikai ke inu kava hoku hoa, ʻoku inu kava ia, ʻikai ke fetaulaki e talanoa. Talu ʻene haʻu ʻo tali e ʻEiki, pea lava mai e faifekau palesiteni ʻo ʻAmelika. Na pōtalanoa pē pea mo hoku hoa pea mo e faifekau ʻAmelika. Tuku ange ai pē he tamaioʻeiki, tala mai he tokoua ko ʻene ʻalu ange pē ko e 4 hengihengi. ʻOsi ʻaupito e kava Tonga. Tā ko ē ʻoku lava pē talanoa folofola ʻo ifo. ʻOku ou pehē au ko e ifo taha e talanoa fakakava Tonga. Tā ʻoku toe ifo ange ʻa e ʻā fuoloa talanoa e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ko e tāpuaki lahi. Ko e siasi ko eni ʻo Red Bank, ko e muimui he sio ki he meʻa kuo fai ʻe he ʻEiki. ʻA e kiʻi fāmili ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e toko tolu naʻa nau dance ʻanepō, ko e ʻilamutu ia ʻo e tamaioʻeiki ko eni. Ko ʻenau sio pē pea ko e lea eni ʻa e tamai. He is a changed man. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe māmani ke ʻilo meiate kitautolu. Ko e changed people kitautolu. Ko e kakai kitautolu ʻoku hā atu e meʻa liliu naʻe fai ʻe he ʻOtua. Pea u pehē ʻoku siʻi manatua, ʻoku siʻi ʻofa lahi heni ki hoku tuongaʻane kia Mōsese, pea pehē ki hono hoa kia Sosefina ʻoku na ʻi heni. Fuofua kamata e lotu ko eni naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lotu. Ko e 2000 ia. Ko e tamaioʻeiki ko eni, siʻi tauhi fakamatelie kimautolu. Ka ko hono hoa naʻe tokoni lahi kiate au he ʻalu holo he ngaahi feituʻu he fakaafe holo, ko e ʻuhinga ke ʻomi ha kakai ke ō mai ki he kiʻi siasi. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki ʻoku moʻui ʻena kiʻi taʻahine ki he ʻEiki ʻi he siasi ko eni ʻo Red Bank. ʻOku ou ʻofa lahi atu Mōsese pea pehē kia Sose, tāpuekina kimoua ʻe he ʻEiki. Mo e taha kotoa pē ʻikai ke malava ke u hanga ʻo fakalauhingoa atu telia naʻa faifai pea ngalo ha hingoa ka ʻi ai ha mamahi. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa, Fatai kae ʻumaʻā Siʻuhila, pea ʻoku ou ʻofa atu ki he ongo tangata mei he Kangalū pea pehē foki kia Lupe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hotau fetaulakiʻanga ko e ʻEiki, pea ko e taimi ʻoku ta talanoa ʻoku ifo, pea heʻikai pē ke toe ngalo ha feituʻu naʻa te fetaulaki ai ʻoku ifo pea mo hoto kaungā fononga ki he ʻEiki. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē ʻi he ʻofa lahi fakaʻotua. Pasipasi ki he ʻEiki. Tau talitali ai pē ʻa Toutai, te ne ʻomai e lea fakamāfana maʻa kitautolu. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kuo aofaki kae fai atu ha kiʻi lea fakamālō. Pea ʻoku ou ʻai ke u tuʻu mai ke u haʻu pea mo hono introduce mautolu mei he hoa ʻo e faifekau. Tā ko e mau lele mai mautolu mei Kangalū. Pea kuo liliu ai pē. Pea ʻoatu ʻa e fakamālō pea meiate au ki he tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he kōmiti kau taki, pehē ki he kau faifekau kotoa pē, ʻo moutolu kotoa pē, tau kaungā kau fakataha he uike mahuʻinga ʻa homou konifelenisi. Pea te u foki atu au ia mo e meʻa lahi kuo u ako ʻi heʻetau feohi heni, pea mo kimoutolu. Pea ʻi ai mo e ngaahi meʻa mahalo ʻe toki mahino he ʻoku aʻu ki ʻAmelika ʻa ʻetau feohi. Kamata pē mei he pō ʻuluaki he malanga fakaʻeiki ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ʻi heʻene pehē ko e ngaahi hingoa ʻoku ui mai ʻaki, ko e ʻū hingoa lelei taha ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau feakoʻaki ʻi he meʻa kotoa pē, ko e ʻuhinga pē ko e lelei e ngāue ʻa e ʻOtua. Fakalea mai hoku mali he, tā ʻoku ou sio mai pē he laivi. Ko e kiʻi foʻi tafaʻaki ʻoku ʻikai ke sai e laivi. Ka ko ʻene fakalea mai ka ʻene tala mai, ʻoku ke mahino koe ka ko e pe ʻoku ke kei taʻemahino pē. ʻO tala pē koe ki ai, ko ʻene lea mai pōpoaki ʻofa atu ki he tangataʻeiki palesiteni pea pehē ki he kōmiti pea mo e konifelenisi, ko ia ko e talitali lelei ʻo e fononga ko eni ki homou konifelenisi. Pea ʻoatu e talamonū fakamālō atu ki he kau tangataʻeiki kotoa pē, kau faifekau, pea ʻoku ʻi ai e māfana lahi hoku loto, fanongo ki he teu ngāue pea mo e uke ngāue. Kau faifekau, ʻalu atu ki he ngāueʻanga ʻa e ʻEiki. Kinautolu ʻoku nau talitali ke nau hū atu he ngaahi feituʻu. Ko e ui māʻolunga ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki hoʻomou moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke faingofua. Ka ʻoku tala mai he folofola, ko ia ʻoku holi ki he ngāue fakafaifekau, holi ia ki he ngāue lelei. An honorable. Vele ai e folofola. Pea fakamālō atu kiate kimoutolu. Ko ia ko e tali e ui ʻa e ʻEiki. Ko ia ko e ngaahi laumālie ke fakahaofi pea ke fafanga. ʻOku manatu e taimi naʻa mau ō atu ki Haʻapai, ʻi he kamata e ngāue fakapenitekosi ai Kūkisi. E taimi naʻa ku fehuʻi ange ki heʻeku tangataʻeiki, Teti, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke kai ai? Ke ʻau kai pē koe, ʻoku ʻikai ke toe kai koe. Pea ne talamai kia au, ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai ia. Ko e kiʻi meʻa ko eni ʻoku maʻu, ʻai ke ke kai koe, ʻoku ke kei leka, ʻoku ke tangi. Ka ko e maʻu ko ē mahino ko ē ʻo e folofola, ʻoku ʻi ai e tāpuaki pea mo e loto fie fai e ngāue ki he ʻEiki he ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki ha tuʻunga pehē ʻi heni ʻAositelēlia ni. Ka ʻoku hoko ko e tāpuaki kiate au, pea mo e talamonū atu, pea mo e fakalotolahi kiate kimoutolu, mou ʻalu ki he malaʻe. Ko e ʻuhinga ke mou hanga ʻo aʻusia ai ʻa e ʻOtua. Aʻusia ʻa e ʻOtua, te mou fanongo kiate ia, pea mo e tāpuaki te ne hanga ʻo tāpuakiʻi ʻa kimoutolu, kātekina ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻikai ke ngata ai, fakamālō atu ki he kau fefine mo kimoutolu kotoa pē, mou fai e fakamoʻui ki he ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko kimoutolu, ka ko e ngāue pē ʻa e ʻOtua. Pehē ko e ngaahi kaungā maheni. Manatu ki he toʻua kia Liufau, taimi naʻa ma kolosi ai ko ē ʻi he malaʻe kula, pea ko e lea ko ē naʻe talaange, naʻe lea ko ē Liufau ko ē ki he ongo sōtia, foki au ki ʻapi. Tau ai foki ʻalu ko ē ki ʻapi ko Vaiea, pea ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻapi ia. Ka ʻoku ou toki mahino kiate au he ʻaho ni. Tā ko ʻene lea ʻana ki he ʻaho ni. ʻAho ni te u foki mai ki ʻapi. Mālie Liufau. Pea ʻoku tau fakamālō ki he ʻOtua ko e ngaahi fengāueʻaki fakataha ʻoku fai ʻi he hiki pē ʻa e langilangi pea mo e langa siasi ʻo e ʻOtua. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kau tangata mo tau toki feʻiloaki eni ʻi heni. Pehē ki he tangata ko Pilisi, hoko mai ʻa Pilisi ki ʻAositelēlia ni, fai e tokoni ki he ngāue pea ʻoku ou vakai ki hono foha, ʻo hanga faitaaʻi naua he naʻa tuʻu mai he ʻuluaki pō pea mo hono foha, pea ʻo hanga pē ʻo tuʻu pē ʻi lalo. Like father, better son. ʻOku pehē ʻa e vivili ʻa e moʻui ʻa e faifekau ko eni ke tokoni ki hono foha, ko ia ko e ngāue ko eni ʻoku fai ʻi Brisbane ni. Pea ko ia pē ʻoku ou tui, ka ʻi ai ha taimi ʻe vave mai ke tau toe feʻiloaki, ke tau feʻiloaki pē ʻi he fiefia, pea mo e ngāue ʻa e ʻOtua, mo tau sio ki he fua lahi ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku tau kau ʻi ai. Pea tō pē kiʻi pulopula, tangataʻeiki faifekau ki he konifelenisi, pea meiate au pea mo e fāmili, ʻe tō e seat ki he konifelenisi ko eni, he ko e ʻuhinga pē ʻoku ou ʻiloʻi, ko e fuʻu kelekele moʻui eni ʻoku hunuki atu ai ʻa e kiʻi tenga pulopula ko eni. Pea ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi kimoutolu, mou tau foki atu ki he ngāue ʻa e ʻOtua, pea mo e ʻiloʻilo pau ko eni ʻoku ofi ke toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea hangē ko e lea ko ia ʻa e ʻEiki, occupy till I come. Monūʻia ia ʻa ia ʻoku haʻu ʻo maʻu koe ʻoku ke femoʻuekina ʻi he ngāue ki he ʻOtua. Fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina kimoutolu. Mālō. Fakatulou atu ē, kae ʻatā muʻa moʻoku ke fai ha fakamālō. Ko e kātoanga kotoa pē te tau lava ki ai, fiemaʻu pē ha taha he kau fakaafe ke ne fai ha lea. Houngaʻia, fakamālō ki he kau faʻē kotoa pē ʻo e siasi. Ko e fuʻu talitali lahi ko ē kuo mau lave ai. Pea ʻikai ke tuku noa ai. Pea ko e taha, fele kau ʻaʻahi ki he kolo ko eni, fakafiefia ʻetau feʻiloaki heni he ʻaho ni. Mau ʻofa lahi atu ki he kakai kotoa pē kuo lava mai mei he ngaahi kolo kehekehe, ke tau kau fakataha ʻi Brisbane he ʻaho ko eni. Fakamālō atu, ʻofa lahi atu ki he kau faifekau kotoa pē ne mou lava mai. ʻOfa atu ki he faifekau naʻe lava mai mei he ʻIkale mo hono hoa. Kuo ʻi he Pulisipeni he ʻaho ko eni, kuo langilangiʻia e uike tapu ko eni, koeʻuhi ko e fuʻu kau faifekau ko eni ʻe toko fiha kuo nau lava mai mei he tapa kotoa ʻAositelēlia ke fai ha konifelenisi ʻi homau kiʻi kolo ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō, mālō e ʻofa. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa, kau fefine kotoa pē ʻo Pulisipeni. Mālō e teuteu e fuʻu tēpile mahu ko ena ke mau lava mai. Fakamālō atu ʻAne Maʻuloto siʻi hono fakaafeʻi ange au ke u siʻi lele mai ke tau kau ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito ki he fuʻu tēpile mahu. Mālō hoʻomou ngāue lahi. Ki he hoa palesiteni ʻAmelia, mālō e tuʻu tafaʻaki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Mālō e maʻu faingamālie maʻa e kau fakaafe ke ʻoatu homau leʻo, ke tala atu ʻemau fiefia pea mo ʻemau fakamālō, koeʻuhi ko hoʻomou lava mai fakafaingamālieʻi ʻa e uike eni ko eni, ka tau kau fakataha. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Kole pē ke u fakamalumalu atu ki he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku ke fai ha kiʻi lea fakamālō. Fakaʻapaʻapa atu ki he palesiteni foki, kae pehē foki ki he kau faifekau kotoa, pea neongo ʻoku toe siʻi e taimi, kae pehē kiʻi fakamālō houngaʻia he efiafi ko eni, fekau pē maʻa faifekau ki haʻo fakalea. Pea ko e fakamālō atu Pulisipeni koeʻuhi ko e teuteu lahi kuo mou fai. Pea ʻoku fonu tāpuaki ai ʻemau moʻui kae pehē siasi ko ē ʻo Vikitōlia. Pea ʻoku ou fanongo ʻoku fai ange ki Melipoane ʻetau foʻou. Ka ko au foki ia ʻoku ou toki lava mai pē ki he siasi, ʻoku ou haʻu mei Nuʻusila. Pea ʻoku ou haʻu ki ai, ʻoku ou sio ki ai ʻoku ʻi ai e fanga laione ai. Pea ʻoku ou fanongo ki he lau toʻa takai holo ko heni. ʻOku ʻi ai pē mo e toʻa ai ka ko e laione. Pea ko e laione ko ia, ʻoku ʻikai ko e old lion, ka ko e young lion. Ko ia taha ia ʻe fie old, mau young kotoa pē. Pea ʻoku ou haʻu ko ia, ʻoku ʻikai ke u laione au. Ka ʻoku ou sio ki ai, ko e laione mo e taʻe laione, ʻoku ou kau ai pē au he laione. Pea ʻoku ou fakamālō ai kiate kimoutolu he houa ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi. Pea fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi koeʻuhi ko e ke fakamoʻui mo kitautolu he efiafi ko eni. ʻE pehē ki he lea siʻi te u lave ki ai he ʻaho ko eni. Ko e Saame 119 pea ko e veesi 83 ʻoku pehē ʻi he lea ko eni, ko e hina ʻo huafi. Ko e hina ʻo huafi, ko e hina, ko hono fili, ko e ʻahu ʻo e afi. Pea ko e taimi ʻoku lalanga ai ko ē he hina ko ē he matamatakupenga, pea ne lalanga mo e konga ʻe fā. Pea haʻu leva e hina ia ʻo nofo ʻi loto mālie he senitā ko ē, meʻa ko ē ne lalanga. Pea nofo ia ai, pea ne tali e fanga kiʻi sekite ke haʻu mai mo e tokoni mei ai. Pea taimi ʻoku haʻu ai e ʻahu ʻo e afi, pea ʻoku hola leva e hina ʻo nofo mei he kiʻi foʻi kavei fā ko ē, taha e kavei fā ko ē naʻa ne hanga faʻu. Ka ne nofo ko ia fakaʻānaua ha taimi, ʻa ia ʻoku matafi e loa ko ia e ʻahu, kae foki he meʻa ko ē naʻe maʻu moʻui mei ai. Mo ne fakaʻamu pē. Kāinga ko eni, hangē ko e lau ʻe Palesiteni ʻoku ou fanongo ki heʻene fakalea mei he fakaului, ʻe ʻalu e ʻaho ni, ʻe ʻikai toe foki mai ia. Hangē ko e hina ne fakaʻamu ko ē ʻe toe foki mai. Ka kuo ʻosi e faingamālie koeʻuhi ko hono fili ko e ʻahu. ʻAho ni, ʻoku ou tui pē naʻe tau puke ha meʻa he konifelenisi ke tau toʻotoʻo mo ia. Pea ʻoua naʻa ke taʻetokanga, hangē ko e lau ʻe Palesiteni, ʻe ʻalu e ʻaho, pea ʻalu ia, ʻe ʻikai ke toe foki mai ia, ka tau vakai atu ki he taʻu foʻou, lelei e malanga. Kole ke u hūfanga ʻi he talamalu ʻo e fonua. Kau puke leva e faingamālie ni ke fai ha lea fakamālō. ʻUluaki ki he Tuʻi ʻo e Langi, ko ʻene fakalaolao, fakakakato, fakahoko ʻa ia kotoa pē ʻene tau lotua. Ko hono ua, tuku ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni, ʻEsilome Molisi, kau mo hono hoa, ʻAmelia Molisi, pea pehē ki he toenga ʻo e tākanga, kau maʻa foki e kau faifekau mei he ngaahi feohiʻanga kotoa pē, interstate pea ʻi Brisbane ni. He ʻikai te u lau hingoa, telia naʻa tō ha taha. Pehē foki ki he kau speakers naʻa tau fanongo, kai hotau laumālie mei he ʻuluaki ʻo e efiafi ʻo aʻu mai ki he fakakakato ʻo e houa ni. Pehē foki ki he ʻIkale. ʻOatu ʻa e ʻofa lahi ki he ongo tangata tāpuaki mei he ʻIkale. Pea pehē foki ki he kāinga ʻofa kotoa pē he efiafi ko eni. ʻOku ʻoatu e fakamālō. Pea ʻoku ou manatuʻi maʻu pē, ko e taimi ʻoku tau ʻalu ai ki ha feituʻu, pau tau maʻu ha meʻatokoni, ʻuluaki pau ke tau fakamālō. ʻĒmeni. Tau fakamālō ko e ʻuluaki ko e feilaulau. Pea pau ke tala hotau hingoa ko hai kitautolu. Ko moutolu ʻoku ʻikai ke mou siʻi laveʻi e kiʻi fonua tuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Hulitā Tuʻifuaʻunga, Takaifala kia Liufau Mānoa mei Nomuka, Niua, Haʻapai, Kolomotuʻa mo e Vavaʻu. ʻA e tangataʻeiki. Ko au ia mei feituʻu kotoa pē. Konga ki Vavaʻu, Haʻapai, Niua, Kolonga, fele ʻa e ngaahi kolo ʻoku ou pīkinga ki ai. Pea ʻoku ou tangutu ʻanenai ʻo fanongo ki he lea ʻa e faifekau mei he ʻIkale, ʻosi mahino ko au ʻa Toutai ia. Tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, mo mautolu, mo fehokotakinga, best friend, ʻi he ako mo e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ou fanongo ki he lea ko ia ʻa e faifekau ko eni, ko ʻIsaia Vī. ʻOku ou laveʻi ko e foha ʻo Tomasi Vī ʻi heʻene fanongo, pea u tangutu ʻo fanongo ki heʻene fakalea tafaʻaki ke tau mo e peau, pea mo e kau shaft. ʻOku ʻikai ko au tuʻu eni ʻo fakahohoko. Telia naʻa pehē ʻa e taha tuʻu ia fakahoko honau toto. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē fekauʻaki ʻi he anga ʻetau tuʻu ʻi he toto. Ka ʻoku ou fiefia lahi taha he fetaulaki mo e toto ʻi he lotolotonga ʻo Sihova. Lahi ʻaupito e kāinga he toto ʻi he kau faifekau Assembly ʻi heni. Kau ai e kiʻi motuʻa ko eni mei Niumeni, ʻilo pē Fatai mo ʻUhila. Kae ʻumaʻā Maka, ʻilo pē Maka mo Soana. Pehē ki he toenga kotoa pē ʻo kimoutolu, ʻo kau pē ki ai homou palesiteni, AOG. Ko ʻene ʻangikolo, naʻe ʻoange ia ʻe heʻeku kui ki Kolonga naʻe nofo ai, ko Ului, naʻe faifekau ʻi he Uēsiliana, naʻe mali mo Lea. Pea naʻe tāpuakiʻi ai pē ia ʻi homau fonua, ʻaki e kelekele, pea pehē naʻe tukuʻau hono hako, ʻo aʻu mai ai pē ki he lotu. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau nofo ko eni ko e nofoʻa kāinga, ka toe mahulu hake ʻetau fekaukauʻaki ʻi he puleʻanga hotau ʻOtua ʻoku taha pē tau ngāue ki ai. Fakamālō lahi heni ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua, mei he ʻuluaki ʻo e pō, ko e ongo tangata naʻa ku sio naʻa na fuʻu helaʻia ʻaupito he ngāue. Ko Taniela, pea ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo toʻo ʻa Maka koeʻuhi ko au, ko Maka. Fakamālō atu kiate kimoutolu mo e toenga kau ʻasa. Ngāue lahi naʻa mou fai, tuku tafaʻaki he palesiteni, mei he pō ʻuluaki ʻo aʻu ki he pō fakaʻosi. ʻIkai ke u lau hingoa ka u sio ki he tō matakakano hoʻomou tali ko ē mo e tamaioʻeiki. Ko e ʻuhinga pē ko e ngāue hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te u maʻu he pō ko eni, mo ʻene lea ongo tangata he matapā fakasanisani. ʻIkai maʻu e siliva mo e koula, ka ʻoku ou maʻu pē ʻa e loto ʻoku maʻu ko ia ʻe Kalaisi Sīsū, the mind of Christ. He naʻa ne tuku hono kakato, hono loto kakato, mo ʻene fakakaukau, mo hono mālohi, ke ʻoua naʻa tuku ʻene hūfia kitautolu, faʻahinga tangata. ʻI he pō ko eni ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, mei he palesiteni ki he ngataʻanga ʻo e kau ʻasa. Fakamālō atu he pō ko eni, ʻi he toʻo fatongia mei he loto houngaʻia. Pea ʻoku pehē pē ʻa ʻeku houngaʻia ʻi he pō ko eni, ʻi he efiafi ko eni, he talu mei he ʻuluaki ʻo e kamata ʻo e feohi. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te u maʻu, ko e meʻa pē ʻoku ou maʻu, ko e lotu atu maʻa kimoutolu. Pea ʻoku ou ʻilo he pō ko eni, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Kaungā kau peseti ʻe 100 ʻi hono reach out ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, he ʻoku taha hotau ʻEiki, pea ʻoku taha e puleʻanga, taha hono Laumālie, ʻo fakatatau ki heʻene folofola. Ko e taimi ʻoku tau haʻu ai, te tau ngāueʻaki e loto, ʻa e loto taʻekākā, loto feʻofoʻofani, mo feʻofaʻaki ʻoku moʻoni. Pea tā neʻineʻi ke tala ʻe hotau ʻEiki, ʻe ʻiloʻi pē māmani kitautolu ʻi heʻetau feʻofaʻaki ʻoku moʻoni. Fakamolemole atu ka ko e hā ha tō fatongia ʻe tōnounou mei he kiʻi finemotuʻa tuʻa ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato mai ʻa ia kotoa pē ke fakatatau ki he mafatukituki mo e nāunau ʻo e uike mamafa naʻa tau fou mai ai. Ko e telio, pekia, telio, pea toetuʻu hotau ʻOtua Māfimafi. Fakatauange ke ʻave pē ʻa e lelei, ʻa e ngeia mo e nāunau, ke fakalāngilangiʻi ʻaki pē hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻatu e ʻofa lahi. ʻOfa lahi ʻaupito, lahi ʻaupito kāinga heni ʻoku ou sio atu. First time naʻa mau sio ai ʻi he pō Tuʻapulelulu from Melbourne. Very blessed. ʻEku sio atu mou haʻu ki he ʻEiki, toe fakamanatu ʻa e moʻui ʻa e ʻOtua. Haleluia. ʻOfa lahi atu heni ki he kau tangataʻeiki, pea kau fineʻeiki, fakamālō atu he meʻa kotoa pē. Fakatauange ke tau mātuku he pō ko eni, ʻoku malave ʻi loto ʻa e meʻa naʻe tō folofola ki ai hotau ʻOtua, pea fakakakato mai ʻe heʻene kau tangata, pea pehē ki hono fakamālohiʻi pea enforce mai ʻe he Palesiteni ke tau reach out. Amen. All glory and honor, we like to give it back to glorify our God. Amen. ʻOfa atu. Tau toe fakapasipasi ki he ʻEiki. Tau aʻu ai mai pē eni ki he fakaʻosinga ʻetau polokalama. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga kuo tau aʻu mai ki he fakaʻosi. Pea ko ia ʻoku ou sio pea te u vakai ʻoku lelei kotoa pē mo loto fiefia e tokotaha kotoa pē. Pea kuo ʻosi ʻi ai e fakamālōʻia ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e tokotaha kotoa pē, pehē ki he kau faifekau, pehē ki he kau ʻaʻahi mai ki he fonua ni. ʻOku ʻoatu e kiʻi fakamālō heni ki he Kōmiti Ngāue Konifelenisi 2026. ʻOku hounga ʻa e tali tuʻutuʻuni naʻa mou fai. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai ʻa Sōnasi. Ko Sōnasi, ko e tokotaha ia naʻa ne hanga hulu hoʻomou hiva. Ko e tokotaha ia naʻa ne hanga tokangaʻi e ngaahi tafaʻaki fakamītia ʻa e konifelenisi. Pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia ʻi he tokotaha ko eni, ko ʻene tali tuʻutuʻuni ʻoku fai. Naʻe ʻi ai e tokotaha ko Molisi pea mo Lisa. ʻOku ʻoatu e fakamālō kiate kinaua. Ko e ʻuhinga ko e teuteuʻi e falelotu mo e ngaahi pinenga kātoa ʻo e ngaahi konifelenisi. ʻOku ʻoatu e fakamālō kia koe Lisa pea mo Molisi ʻi he tafaʻaki ko ia, pehē kia Kasanita, ko e ʻuhinga ko e ngaahi teuteu kotoa e konifelenisi ʻo e 2026. Pehē kia Faifekau Huni mo hono tokangaʻi mai e tafaʻaki ʻasa. ʻOku ʻi ai e fiefia, ko e ʻuhinga ko e ngaahi ngāue, ko e ʻuhinga ke malu ʻetau konifelenisi, pehē kia Sesi, naʻa tau malanga, nofo kātoa e malanga ʻi falelotu, ka ko ʻetau longaʻi fānau naʻe ʻi he holo ia ʻe taha naʻe tokangaʻi ia ʻi he Sunday school naʻe tokangaʻi ʻe Sesi, pehē ki he hiva e konifelenisi, fakamālō heni kia Mone, pehē kia Hele, naʻa na tokangaʻi mai e tafaʻaki ko ia, pehē ki he Tāmeʻa mo Sesefine, pehē ki heʻene hoa, pea mo e tokotaha naʻa ne hanga tokangaʻi ʻa e ʻū meʻatokoni kotoa pē naʻa tau maʻu meʻatokoni mei ai, mei he ʻaho Tuʻapulelulu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻe toʻo ia he kiʻi taʻahine ko eni, ko Kole Kaʻefalata, ke meʻa hake ki ʻolunga mei he tuliki ko ē. Ko e tokotaha eni naʻa ne hanga tokangaʻi kātoa ʻetau meʻatokoni kātoa e konifelenisi. Mei he ʻaho Tuʻapulelulu ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e tokotaha eni naʻa ne hanga tokangaʻi e tafaʻaki ko ia. ʻOatu e fakamālō lahi ki he kōmiti ngāue, ʻa e kōmiti ngāue ʻa e konifelenisi 2026. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē. God bless. Tuku eni ki he faifekau. Pea ke fakaʻosi. Foʻi hiva kia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fēfē ke tau pasipasi fakalāngilangiʻi e ʻEiki. Tau tuku kolōlia ki he Tuʻi ʻo e Langi, koeʻuhi ko ʻene fakakakato mo ʻene tokoniʻi ʻetau polokalama ʻo lava fakakakato ai. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau fakaʻamu ki ai, tau sio ki ai kuo lava, koeʻuhi pē ko e tokoni ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he tokotaha kotoa pē naʻe kau mai, naʻe lave mai, naʻe fakaafeʻi, pea ke kau mai ai heʻetau konifelenisi ʻoku fai. ʻIkai ke toe fakalōloa, ko ʻetau konifelenisi ko ē he taʻu foʻou, ko e konifelenisi ʻa e kakai toʻa. Pea ʻe fokotuʻu ʻa e taha hotau ngaahi siasi ʻi Peefi he taʻu ni pē, pea ʻe ʻalu ki ai ʻa e timi ʻa e kakai toʻa ʻo fokotuʻu e siasi ko ia. Totongi pē ʻe koe hoʻo tikite, totongi pē ʻe koe ho fale, ʻalu pē koe ʻo fakatau hoʻo meʻakai, ʻalu pē mo hoʻo Tohi Tapu. Ko e timi ko ia ʻa e kakai toʻa, te nau ʻalu he taʻu ni ʻo fokotuʻu e siasi ʻi Peefi. Pea ko e tala atu pē ko ē ʻa e taimi, pea ke pehē leva, fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku ou kau he timi ko eni, pea ko ʻetau ʻalu ia. Manatuʻi, ʻe fakahoko atu ki he timi ʻa e kakai toʻa. Pea ko e taʻu foʻou te tau konifelenisi ki Melipoane, pea ka ʻe ʻalu e timi ko ia ʻa e kakai toʻa ki he konifelenisi ʻe fai Melipoane. Pea kapau te tau ʻalu atu ki Melipoane, ʻoku ʻikai ke nau talitali lelei kitautolu, talaange kau Melipoane, mou maleʻei ki he tafaʻaki. Ko e timi eni ʻa e kakai toʻa te nau ʻalu atu nautolu ia. Pea ʻikai toe taʻofi ia Melipoane, ka ʻoku ou fanongo ki Melipoane, ʻosi kamata velevela pē ʻa Melipoane ia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku lelei lahi ʻa Sihova. ʻOku lelei lahi ʻa Sihova. Ko e konifelenisi ko ē naʻa tau fai, ʻeku fakakaukau ko ē ki ai, ko e tokotaha toʻa naʻa tau haʻu ʻo fakamanatu. Ongo mai e ngaahi toʻa kau palōfita, pea ongo mai mo e ngaahi toʻa kau lavameʻa, ʻo aʻu kia Paula ʻAposetolo naʻa tau nofo ai ʻi he uike ni. ʻOku ʻi ai e toʻa ia ʻoku toe toʻa ange ia ai, ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Sīsū, ko au tokotaha pē ʻoku ou lava ʻalu ʻo aʻu ki he kolosi. Naʻe ʻikai ha toe toʻa ʻe aʻu ki ai, pea ko au tokotaha pē ʻoku ou ʻalu hifo ki lalo ki fonualoto. Pea ʻoku ou toe tuʻu hake, pea ʻoku ou fakaai ko au ko e toʻa au. Talamai ʻe Sīsū ko e folofola, ko e fānau kitautolu ʻa e Tamai. Naʻa tau fanongo ki he tokotaha ʻAmelika naʻa ne hanga fakahinohino kitautolu. Ko tautolu e fānau e puleʻanga. Ko tautolu e fānau e puleʻanga, ko e fānau ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e fānau ʻa e tokotaha ʻoku toʻa. ʻOku talanoa e kakai mo nau lāunga ʻi he ʻaho ni, ʻoku longolongo pē kakai toʻa ia. Ko kitautolu, ko e fānau kitautolu ʻa e kakai toʻa. Pea ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha lāunga ia ʻi he kakai toʻa. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngulungulu ia ʻi he kakai toʻa. Ko ia ai, ʻoku tau fie toʻa koeʻuhi ko Sīsū. Pea ʻoku tau poletaki ʻetau ngāue koeʻuhi ko Sīsū. ʻOku fakaʻamu mai ʻa Sīsū ke ʻosi ʻaupito ʻetau talanoa fie lavameʻa, he naʻe ʻikai ke tau lava ha meʻa. Ko Sīsū tokotaha pē naʻa ne lava e meʻa. Pea ko ia ai ʻoku ou fie lahi ʻaupito ke poleʻi kitautolu. ʻOku vave foki mai ʻa e ʻEiki. Ko e kau toʻa pē te nau hamusi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou ʻofa atu ki he kau tangataʻeiki ʻetau lotu, kau fineʻeiki ʻetau lotu, ko koe e fineʻeiki toʻa, ko koe e tangataʻeiki toʻa, ko koe e tokotaha toʻa ʻi he ʻaho ni. ʻOku holomui atu e kakai ʻe niʻihi, ka ʻoku kei tuʻu pē kau toʻa. Te tau aʻu pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, he ko e kakai toʻa kitautolu. Fēfē ke tau pasipasi ki he ʻEiki? Haleluia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito. ʻOku ou tui au ʻosi feʻunga ʻa e lea. Ko e lea ko ē naʻa mou fai ʻanenai, ko ʻeku lea pē ia. Konga fakaʻosi pē naʻe loto mamahi hoku hoa ʻia au ʻi he ʻaho ni. Talamai hoku hoa kia au, ʻikai ke loto ē ke ma toe tangutu fakataha. Koeʻuhi ko e ʻikai ke u tui tatau hoku teunga mo hono teunga ko ē ʻoʻona. Naʻa ne ʻosi fakatau hoku falani, pea ʻoku ʻikai ke u tui ʻe au e falani ko ia. Pea u talaange ki ai, ʻoku ʻi ai pē ʻeku ʻuhinga, talamai ʻeku, ko e hā hoʻo ʻuhinga launoa ko ia? Pea te u toki tala atu pē. Ka ko ʻeku ʻuhinga ko ē ʻaʻaku fakatokoua, fakatuofāfine, ʻoku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. Ko e taimi ko ē te u tui ai e falani ko ia, hangē ʻoku ou motu au meia kimoutolu. Tui pē au e vala ke tau tatau pē mo moutolu. Tatau pē mo Senē, te u tatau pē mo Melipoane, te u tatau pē mo Brisbane, te u tatau pē mo e tokotaha kotoa pē. Ko e hotau kāinga ʻoku haʻu, nau sio mai ʻoku tau tatau pē. Ko ʻeku ʻuhinga vaivai pē ʻaʻaku. Ko ʻene taimi pē ʻoku ou tui ai ʻoku ou makehe au ia, hangē ʻoku ou makehe ange au ʻia moutolu. ʻIkai, ʻoku tau tatau kātoa pē tautolu. Fiefia mai ʻOtua ia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia lahi, ʻikai ke ʻi ai ha taha siʻisiʻi, ʻoku tau tatau pē. Naʻe pē ʻeku fakakaukau au ia ki heʻetau faʻa fokotuʻutuʻu kai pehē ni, ka ko ia ko ʻetau fakaʻosi pē eni ʻa tautolu ʻetau fokotuʻutuʻu kai pehē ni. Fakamolemole pē ki fakahohaʻa ko eni ʻoku ou fai, ko e fakaʻamu ʻaku ia, ko ʻetau toe ʻalu holo pē, ko e ʻalu e kakai toʻa, takitaha kumi pē ʻene meʻakai, tau ō pē ki he falekai ʻo takitaha fakatau pē ʻene meʻakai. Pea tau ō mai kau faifekau, tau ʻalu ʻo movete holo ke tau feohi mo e kakai, mo tau talanoa mo nautolu. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha tēpile kalasi ʻuluaki, mo tēpile kalasi ua, tau tēpile tatau kātoa pē. He ʻoku hangē ʻoku mau ō mai mautolu ʻo tangutu atu hēvani ka mou tangutu moutolu ʻi lalo langi. Ko ʻetau konifelenisi hoko mai, ʻikai, tau tatau kātoa pē. Tau tatau kātoa, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ia kehe. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē, ʻoku ou laveʻi pē ko e ʻaho fakaʻosi eni, kuo mou siʻi fakaʻuli, kuo mou siʻi ongosia hoʻomou fakaʻuli, ʻoku ou ʻilo e vahaʻa hala kuo mou siʻi ʻalu, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku puna vakapuna, pea pehē ke foki ki ʻAmelika, tangi hoku loto, ʻoku ou fiefia ke ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu. He ʻikai ke u toe fakamatala atu ha hingoa, talu ʻetau fakamālō mei falelotu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakatauange pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne ʻufiʻufi kimoutolu, siʻomou foki atu ki ʻapi. Fakahā e ʻulungaanga lelei, ko e kakai makehe kitautolu ia. ʻOku kehe ʻetau talanoa, ʻoku kehe ʻetau sio, ʻoku kehe ʻetau lea, ʻoku kehe ʻetau laka. ʻOku ʻofoʻofa e kakai ʻenau sio mai kia tautolu. He ʻoku fakafolofola ʻetau ʻulungaanga. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu kia kimoutolu, fakatauange pē ke ʻaonga ʻetau konifelenisi, ʻikai ko e konifelenisi fiefia pē mo e kai, ka ko e konifelenisi ʻoku moʻui e ʻEiki ʻi loto. Fakapapauʻi ʻa e ʻOtua ʻa e toetuʻu mo e pekia ʻoku ʻi loto, ko ia ʻoku fai tuʻutuʻuni ʻi heʻetau moʻui. Ke monūʻia ho kakai ʻe ʻOtua, he ko e kakai eni ʻo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻOku toʻa pē homau loto, koeʻuhi pē ko ʻemau ʻiloʻi ʻoku mau tauhi atu ki he ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku ke fanongo mai ki heʻemau lea, ʻoku mau lea fielahi pē koeʻuhi ko koe Sīsū. ʻOsi fou mai mautolu he meʻa naʻe ʻikai ke fai ha taha, naʻe ʻikai ʻi ai ha taha ʻe mautolu ʻe ikuna, mau tō kātoa pē mautolu. Ka ʻoku mau ikuna pē he ʻaho ni koeʻuhi pē ko koe Sīsū. Fakatauange pē ko koe tokotaha pē ʻoku ongoongolelei, ko koe pē ʻoku ʻi ai e nāunau, ko koe pē ʻoku ʻi ai ʻa e ngeia mo e lāngilangi, kolōlia kotoa pē, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, fononga mo kinautolu ki honau ngaahi feituʻu kotoa pē, ʻAmelika, Senē, Melipoane, Militula, Pēfi, fē pē ʻa e feituʻu naʻa mau lava mai mei ai. Ke ʻi ai pē ʻa e lotolotonga ʻo e ʻAfiona ʻoku ke maluʻi, Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻIo, ko e kiʻi meʻa pē eni fakahoko fakaʻosi atu. Ko e kiʻi fokotuʻunga kapa pulu ko ena. Ko e kiʻi fokotuʻunga ko ē ʻi muʻa, ʻalu ia mo ʻĒpeli pea mo Manatu, ko ʻenau kāingalotu ki Senē, pea fokotuʻunga hoko ko ē maʻa Mōsese mo ʻAna, ki hona kāingalotu, pea ko e fokotuʻunga hoko, ko e takitaha mai pē toenga ko ē, ko e fokotuʻunga taha ke ʻatu ia maʻa kau Melipoane, pea taha ki he kau Militula, pea ko e fokotuʻunga leva ʻe taha ʻe vahe ua, taha ko Niumeni, pea ko e toenga ʻe taha ko ē, ʻe ongo tama ia mei he ʻIkale. Mou ʻalu ʻo fai ʻaki ha talanoa launoa, mou ʻofa atu he hala ʻo mou ʻalu, ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. Mālō. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my Islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my Islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you. Say it. I trust in you. In you. Say it, y'all. Oh, Lord. Jehovah. Jehovah, you. I trust. Say it. I trust. Tell me how to do it, y'all. In you. I believe. Say it, say it. I believe, I believe you. I trust. I trust. Come on. in you. Oh, Lord. Oh, Lord, Jehovah, you. Where y'all at? Come on, come on. I trust in you. I believe, say it. I believe. You are the God of miracles. You are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of wonder. You are the God all powerful. You are the God all powerful. I believe, say it. I believe. I believe. I believe. I believe. I believe. Say it, y'all. I believe. I believe. Come on, let your feet get heavy. Let's go. Let's go. Come on. Somebody make some noise in here. Come on, catch it, Jehovah. Jehovah, you. I trust. I trust. In you. In you. Oh, Lord, say it. Oh, Lord, Jehovah, you. I trust. I trust. In you. I believe, say it, everybody say it. I believe, I believe you. I trust. I